بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله segala puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Lagi kita bermohon pengampunan dan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Kita mengakui segala kesalahan kita pada Allah Taala. Banyak-banyak sangat perintah Allah kita langgar. Suruh Allah kita abai. Tegah Allah kita berani buat, ya Allah. Dan sedangkan Allah memerhati, malaikat mencatat dan akan menghadap Allah Ta'ala satu hari nanti, akan disoal tanya, minta ampun ya Allah, minta reda ya Allah. Tak ada siapa yang tertanggung, termampu kalau ditanya olehmu ya Allah. Hanya rahmatmu saja lebih luas daripada dosa yang telah kami lakukan. Alhamdulillah atas pertemuan petang ini. Mudah-mudahan dengan bertemunya kita dalam majlis yang penuh barakah, dalam tempat yang penuh barakah ini, dalam bumi batu fahad yang penuh barakah ini, Allah ampunkanlah segala dosa-dosa kita, rahmati kita, ridai kita, dan berikan kita husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Kita mulakan majlis dengan baca ratib al-abtas. Al-Fatiha ta'ila hadrati habibi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Thumma al-aruh Sayyidina al-Habib Umar bin al-Rahman al-Abtas sahib ratib wa syekh Ali bin Abdullah ibara sawsulih mafunuhim. أن الله تغشهم بالرحمة والمغفرة ثابكم الله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشيا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزال ألطف بنا فيما نزال إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزال ألطف بنا فيما نزال إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزال ألطف بنا فيما نزال إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم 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 اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا كريم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا كريم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا كريم غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين الفاتحة إلى حضرة سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أن الله يعلي درجة في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم علومهم في الدين والدنيا والآخرة ثم إلى الروح المهاجر إلى الله سيدنا أحمد بن عيسى وإلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي ووصولهم وفروهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم وعلي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة الفاتحة إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم الأرواح والدينا ومشايخنا ومعلمينا وأزواجنا وذوي الحقوق علينا أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم على درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة
الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب الراتب كتب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، ثم إلى روح الشيخ علي بن عبد الله باراس أصولهم وفروهم، أن الله يغفر لهم ويرحمهم على درجات في الجنة، وينفعنا بأسرارهم أنوارهم علومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى روح الحبيب محمد بن سالم بن أحمد بن حسن العطاس وأصوله وفروعه ومن ينتسب إليه أجمعين ومتعلقين به، إن الله الكريم يغفر لهم ويرحمهم ويتغشهم بالرحمة والمغفرة. أن الله يغفر له ويرحمه إلى درجة في الجنة، وينفعنا بإسرارهم وأنوارهم ولهم في دين ودنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة بالقبول وتمام كل سوء ومأمول، وصلاح الشأن الظاهر وباطن في الدين والدنيا والآخرة، دافية لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا في الدين، بالعطف والعافية وعلانية، أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا ما تقوى الهدى وعلى فاف الموت على دين الإسلام والإيمان، بلا محنة ولا امتحان، بحق سيدي والد عدنان، ولكلنة صالحة، وإلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن والاه. الفاتحة. Tuan-tuan, puan-puan, doa masing-masing hajat pada Allah Ta'ala. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله بشكر pada Allah Taala. Semoga Allah Taala ampunkan dosa kita, tetapkan iman kita. Sambung pembacaan kitab kita sampai pada muka surat. Dengki sampai pada perenggan yang bawah. Tengah-tengah. Apa dia? Dan bermula sebab dengki itu. Okey. Kita dah sebut dengki penyakit lumak dahulu. Kita terkena menular dari zaman dahulu kala. Mereka saling dengki-mendengki antara satu sama lain. Setiap yang daripada golongan dengki pada golongan yang lain. Satu golongan yang dalam satu golongan pun dengki-mendengki antara satu sama lain. Kita sudah sebut dengki yang paling dahsyat sekali, kedengkian antara alim ulama' dengan orang alim yang lagi satu. Kita sudah bincangkan apa dengkinya. Dia nak tahu ustaz tu okey tak okey, kita sebut saja nama satu ustaz depan dia. Kita tengok apa yang keluar perkataan. Biasanya, kata Imam Ghazali, tak lari daripada tiga yang kita dah sebutkan itu. Sama ada yang pertama, kononnya nak menyelamatkan kita. Nak menyelamatkan kita. Oh, belajar dengan fulan-fulan, siapa ya orangnya? Oh, hati-hati, ada tauliah ke tidak? Oh, konon-konon nak menjagakan kita. Nanti belajar dengan siapa? Ustaz fulan-fulan. Oh, fulan memang bagus. Dia bab fikih dia memang nombor satu. Tapi tajwid kurang sikit dia. Ada saja dia punya nak itu dan ini dia. Ha, tak apalah, nanti belajar fikih dengan dia. Okey. Ada saja nak timbulkan cacatnya. Ataupun seolah-olah mengasihani ustaz itu. Oh, nanti belajar dengan fulan. Oh, fulan memang baik. Orangnya warak. Tapi dah memang ujian orang alim. Anak dia makan dadah. Astagfirullah. Ada saja kau nak timbulkan. Ataupun seolah-olah macam berseloroh. Ini, oh fulan dia dulu dengan Ana begini-begini. Sebutkan satu perkara aibnya. Umpamanya. Itu semua tu umpat antara ustaz dengan ustaz. Jangan dengki antara satu guru agama dengan satu guru agama. Nabi bilang tidak sempurna iman seorang kamu sehingga kamu kasih pada saudara kamu apa yang kamu kasih bagi diri kamu. Maksudnya apa? Saya suka makan mie goreng, masak ekstra sepinggan kasih orang sebelah. Saya suka makan bubur kacang,
kasih orang sebelah begitu ke yang apa kami suka ke berdepan. Bukan setakat mie goreng dan bubur kacang dan pak selendang dan songkok saja. Termasuk kau tak suka diri kau diumpat, maka kau jangan umpat saudara kau. Kau suka kau dapat nikmat, maka kau suka saudara kau dapat nikmat. Ha, kalau kita tak suka saudara kita dapat nikmat, bermakna tak sempurna iman kita. Saudara kita dapat nikmat daripada Allah Ta'ala, kita bahagian kita, dia bahagian dia. Jangan dengki. Sesama orang alim tak boleh dengki. Dia bahagian dia, dia mengajar bidang itu, awak mengajar bidang lain. Dia mengajar sekian kampung, awak mengajar tempat lain. Begitu. Jangan dengki dengan guru kita, yang ada orang dengki dengan guru. Yang ada guru dengki dengan murid. Dia mengajar murid. Adat orang-orang alim, seorang alim itu mesti berusaha menghasilkan murid yang lebih alim daripada dia, yang lebih tinggi cemerlang daripada dia. Kalau dia setakat guru di kampung, murid dia mesti boleh jauh pergi tempat lebih luas lagi. Kalau dia boleh sampai bersyarah sekian, murid dia mesti kena sampai ke luar negeri. Kalau murid dia punya pencapaian lebih tinggi daripada dia, itu makna orang alim itu bagus. Ha, tetapi kalau orang alim itu yang ada dengki dengan muridnya sendiri. Yelah, inti dah popular sekarang, sana sini keluar muka inti, TV, radio, anak ni apa, tak usah begitu, kesian. Yang nama murid hampa kalau guru cakap begitu. Ha? Macam mana dia tinggi pun, kau tetap guru dia, kau tetap guru dia. Yang ada guru boleh dengki sama murid, disindir-sindir macam-macam. Tak baik begitu. Ha? Tak baik dengan antara murid sendiri. Kalau kau dengki sangat, kau jangan ajar agama, kau ajar sekolah Cina. Ha, tak apalah. Ha? Kalau ajar agama, tak boleh dengki. Ajar agama patut kena hasilkan murid yang lebih cemerlang pada guru. Saya teringat almarhum guru saya, Ustaz Abu Bakar bin Ali Bahashwan. Saya mula belajar usalli, fardaz zuhri, semua dengan dia. Ajar wuduk semua dengan dia. Lepas pada mak bapak kita ajar, kemudian belajar dengan dia. Kita bertahun mengadap baca kitab dengan dia. Muazzin Masjid Sultan Singapura. Apabila kita dah dewasa, dia pula hadir kelas kita. Tak ada malu, tak ada segan duduk, hadir buka baca kitab dengan kita. Nanti kalau ada kemusykilan, dia yang tanya kita, Abu Zaki, Ustaz tak fahamlah bab ini, bab ini sah ke tidak puasa? Boleh Ustaz? Oh ya. Allah, dalam ketika kita Ustaz ni ikhlas, guru aku. Aku padahal aku yang belajar dengan kau. Sampai satu peringkat, dia mungkin dia dah lupa ke, apa ke, ataupun sikit. Dia tak segan silu, dia belajar dengan kita pulaknya. Sebetulnya bukan dia belajar dengan kita. Masih tetap dalam majlis itu, setakat aku yang memimpin, tetap kau guru, tetap aku murid. Tetap kau di atas, tetap aku di bawah. Ha? Tetap kau yang lebih senior daripada aku walau macam mana sekalipun. Cuma akhlak dia tu menjadi contoh bagi kita. Ha? Terharu kita tengok guru kita hadir kelas kita, duduk dalam dalam kelas kita. Itu semua tu orang-orang yang tulus, tak ada rasa dengki. Ha? Dengki ni dia jadi dosa besar sehingga Allah Ta'ala tak peduli pahala kita pergi tempat dia, dosa dia pergi tempat kita. Kenapa kau nak membuat Allah punya kerja macam seolah-olah Allah Ta'ala tak boleh nak peduli. Allah nak bikin apa, kena minta izin kau dulu. Nak beri nikmat pada fulan, pada fulan, pada fulan, kau tak suka. Oh, sekarang Allah buat apa dia punya suka. Ha, iaitu apa? Allah buat apa dia punya suka, dia buat apa yang kau tak suka. Iaitu apa? Pahala kau pergi tempat dia, dosa dia pergi tempat kau. Kau dengki, Allah Ta'ala tindak begitu. Allah Ta'ala sewenang-wenang, bebas. Ha, sekarang aku kasih nikmat pada dia yang kau tak suka, sekarang aku lebih ekstrakan lagi. Pahala kau pun dia dapat. Dosa dia pula engkau dapat. Allah Maha Perkasa, Allah Ta'ala. Itu tindakan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan bermula sebab bagi dengki itu, ada kalanya takabur dan ada kalanya berseteru dan ada kalanya kerana keji nafsu. Ha. Yang pertama kerana takabur. Kita bilang orang dengki ni dia suka apa tahu, istilah dia suka mirror-mirror on the wall. Who is the fairest of all? Dia suka tengok siapa lebih paling istimewa dalam ini kampung. Rumah orang lebih cantik sama dia aja dia rasa tergugat. Beg tangan orang lebih mahal pada dia aja dia rasa tergugat. Umpamanya. Segala apa saja dia tengok begitu dia rasa tergugat. Itu namanya takabur. Mesti nak lebih. Siapa lebih pada dia saja dia mula tak senang hati. Dalam kampung anak dia saja masuk universiti. Anak orang mula masuk universiti aja dia mula tak senang hati. Oh, kata anak Cik Man tu masuk universiti ya. Baru masuk, lulus ke tidak pun belum tahu. Amboi, patut kau doakanlah. Ha? Dengki, kenapa setakat ni hanya anak engkau saja yang masuk, umpamanya lah. Ha? Dengki, kenapa dia nak dia paling top, orang lain tak boleh. Astagfirullah, lokek ya. Yang kedua, kerana berseteru. Orang kalau berseteru, bermusuh, apa musuh dapat mesti dia tak suka. Ha, jadi apa dapat? Ah, konon. Ah, macam ya. Ada saja dia kalau tak berkenan, orang dapat apa semua dia tak suka. Ada kalanya
Bukan pasal dia nak akan emak itu, bukan dia kenal orang itu pun, bukankan dia nak akan lebih tinggi pada orang itu, pasal dia tak kenal, tak ada, tak kena mengena. Asal dengar orang dapat nikmat aja dia hati dia tak suka. Ada orang tak begitu. Kau tengok dia baca, tengok surat khabar ke, tengok warta berita ke, rancangan apa dalam televisyen ke, kecemerlangan orang, pencapaian, ada saja dia punya senang hati. Orang jadi menteri dia tak suka, orang bikin apa dia tak suka, semuanya. Bukan dia boleh jadi menteri pun, bukan dia boleh apa, tapi apa dengar orang dapat nikmat saja mesti ada dia punya nak menimbulkan rasa tak senang dalam hati dia. Alah macam ya benar, alah tu mengampulah tu, alah Allah, semuanya tu tak senang orang dapat nikmat. Walau bukan dia berseteru, walau dia tak kenal orang itu, walau dia tak mampu nikmat itu pun, dia tak nak pun, tak ada kena mengena dengan dia. Buruk sikap tu namanya, buruk sikap. Hati-hati ya. Tak ada manusia tahu tau, kita ada satu manusia tahu, tapi Allah tahu dan kita tahu. Apabila kita dengar orang dapat nikmat, awak tak suka, itu namanya dengki. Apa saja. Sepupu kita beli kereta, awak tak senang aja, dengki namanya. Apa saja. Setiap orang dapat nikmat, kita tak senang, dengki. Itu kita wajib cela diri kita sendiri. Aku jahat PL rupanya. Aku buruk sikap rupanya. Allah kau tahu aku. Ya Allah ampunkan. Ya Allah ampunkan. Kerana kikir ia dengan nikmat Allah Ta'ala atas hambanya. Dengan ketiadaan tujuan yang baik. Tak ada tujuan yang baik. Dilokek nikmat Allah. Fulan jadi pensyarah. Siapa yang lantik? Allah. Fulan anak dia jadi doktor. Siapa yang beri? Allah. Fulan dapat harta melimpah ruah. Siapa yang karunia? Allah. Yang kau tak suka apa pasal? Yang kau lokit apa pasal? Tuhan minta, kena minta izin sama kau. Tuhan ambil daripada pemberian kau. Tak boleh. Itu namanya lokit terhadap nikmat Allah pada hamba-hambanya. Dan tiada haram oleh ghibtah. Dan iaitu bahawa engkau mencita-cita akan nikmat seperti nikmat orang yang lain. Dengan ketiadaan hilang nikmat itu daripadanya. Maksud dengki ialah apabila orang dapat nikmat kau tak suka. Itu nama dengki. Kadang-kadang kerana kau nakkan nikmat itu. Tetapi kalau kita nakkan nikmat itu tanpa kita harap orang hilang nikmat itu, itu bukan dengki, namanya ghibtah. Berlomba-lomba. Wah, dia dapat masters. Saya pun nak ambil masters jugalah. Tapi dalam hati kau sikit tak ada mengatakan biar dia gagal dalam masters dia. Tak ada kisah. Dia dapat-dapat. Aku pun nak juga bersaing namanya. Berlomba-lomba. Itu boleh, tak ada apa-apa. Itu nama bercita-cita tinggi. Wah, fulan buka kedai baguslah. Nampaknya maju perniagaan dia. Saya pun nak berniaga jugalah. Kalau dia boleh, sangkan saya tak boleh. Tapi kalau tak ada maksud pun sikit, biar bankrupt kedai dia. Tak ada kisah. Dia dengan dia punya urusan, nikmat dia, aku nak buka lain pulaknya. Itu tak apa. Itu bukan dengki itu namanya. Itu namanya bersaing. Bersaing. Kita sedikit tak nakkan dia hilang nikmat. Walaupun kita nak nikmat seumpama itu. Dan harus bahawa engkau kasih akan hilang nikmat daripada mereka yang minta tolong ia atas mengerjakan maksiat dengan nikmat itu. Kerana bahawasanya engkau sebenarnya bukan kasih akan hilang nikmat. Bahkan kau kasih akan hilang maksiat. Bermula alamatnya bahwasanya jika meninggalkan ia akan maksiat, nescaya tiada kasih engkau akan hilang nikmat daripadanya. Fulan dapat pangkat. Dengan pangkat dia, dia menyalahkan kedudukannya, menyalahgunakan kedudukannya, nindas orang di bawahnya, ambil kesempatan umpamanya. Aku berdoa mudah-mudahan turun pangkatlah dia. Itu dengki ke namanya? Itu bukan dengki. Kau, kerana kau tak suka orang menyalahgunakan nikmat, menyalahgunakan kedudukan. Mudah-mudahanlah dia turun pangkat. Mudah-mudahanlah dia tak jadi pemimpin lagi umpamanya. Kau doa sembahyang hajat. Oh, ini ustaz pendengki, bukan pendengki. Aku suka hilang maksiatnya. Tapi dengar dia dah tobatlah. Semenjak dia baik sakit, dia banyak bantu orang. Bukan dah tak ada sikapnya, dia tak begitu lagi dengan orang bawahnya. Ya, kalau gitu aku berdoa supaya dia kekal pangkat. Jadi bermakna yang kita nak dia hilang pangkat tu bukan kerana dengki. Pasal aku nak hilang maksiat. Jadi kalau begitu, kita mendoakan dia tak apa. Bukan dengki namanya. Bukan dengki. Dan ketahui olehmu bahwasanya penyakit dengki, penyakit hati seperti dengki, tiada ada obatnya melainkan dengan dicampur ilmu dan amal. Seperti ma'jun. Ilmu dengan amal. Dibancuh sekali macam ma'jun, dia bilang. Subhanallah, ini ulama-ulama, profesor-profesor bahagian hati. Dia tahu macam mana obatnya. Pelik tau ulama ni.
kalau orang kikir, lokek, kedekut, obatnya apa? Pasangkan ujub. Pasangkan ujub, pasangkan riak. Kau dermalah nanti orang puji nama kau. Kau dermalah nanti orang sanjung kau. Kan ujub riak kan? Ya, dia pun derma. Biar dia tak dapat pahala tak apa, asal duit keluar daripada poket dia. Nanti lama-lama dia dah biasa gitu, akan gugur, ujub riak tu akan gugur sendiri. Ha, ulama punya pandai. Punya pandai ya. Ha, kalau marah, nak jadi obat pemarah apa? Sedar diri. Aku sendiri hamba Allah Ta'ala yang hina. Allah Ta'ala sahaja maha mulia. Allah punya suruh aku lingah-lingah. Aku punya suruh orang kena buat segera, tak boleh lewat pun sikit. Ha, kena obat bagi pemarah ialah sedar diri. Ha. Obat suka dipuji, benci dikeji, kita sudah bincang. Ini obat dengki. Obat dengki, ilmu dan amal dibancuh jadi satu, diadun, diuli macam ma'jun. Tahu ma'jun ya? Obat ma'jun ni dalam bahasa Arab maknanya yang diuli. Tepung berijin tu maknanya tepung beruli. Jadi obat tu digaul jadi satu, jadi itu namanya ma'jun. Maka adapun ilmu, maka bahawa mengetahui ia akan bahawasanya. Dengkinya itu memberi mudarat dia akan dirinya sendiri. Tiada memberi mudarat ia akan mereka yang dengki ia akan dia. Bahkan memberi manfaat ia akan dia. Ketahuilah. Kalau kita nak rasa tak senang orang dapat nikmat, yang mudarat bukan dia, mudarat diri kau sendiri. Dan kau tak dapat nikmat, kau dapat mudarat. Apa mudaratnya? Adapun bahawasanya dengki itu memberi mudarat akan orang yang dengki, maka kerana membatalkan ia akan pahala kebajikannya. Ha. Kau dengki dia sikit tak kurang nikmat. Kau dengki dapat rumah besar, sebiji pun batu bata dia tak gugur. Tetapi pahala kau gugur. Pahala kau luput. Ha. Mudarat pertama, pahala kau luput. Seperti yang disebut dalam hadis yang pertama. Tambahan lagi perkara yang kedua, mensebabkan oleh dengki itu akan murka Allah Ta'ala akan orang yang dengki itu. Masya Allah. Orang dapat nikmat, kau tak semena-mena, engkau hilang pahala, kau dapat murka Allah Ta'ala. Tak seram. Yang murka bukan dia tahu, yang murka Allah yang murka. Allah tak pasal-pasal macam seolah-olah kau bermusuh dengan Allah Ta'ala pula. Kau dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tak semena-mena. Orang yang dapat nikmat, kau pula dapat murka Allah Ta'ala. Kalau suka dimurka oleh Allah Ta'ala, dengkilah. Orang dapat selendang baru aja kau dengki. Orang beli baju baru kau dengki. Orang dapat kebun kau dengki. Orang apa naik pangkat kau dengki. Orang beli kereta baru kau dengki. Ah, dengkilah. Pahala kau pergi tempat dia, kau dapat murka Allah Ta'ala. Cabut daripada hati ya. Cabut perasaan sedemikian itu. Orang dapat nikmat kena gembira. Kita kena gembira. Alhamdulillah, syukur Allah kau beri nikmat pada saudara aku. Kau paksakan diri kita berakhlak sedemikian itu. Kerana murka ia akan qada Allah Ta'ala dan kikir ia dengan nikmat Allah Ta'ala yang meluaskan ia akan dia daripada perbendaharaannya atas hambanya. Ini mudarat pada agamanya. Jadi mudarat. Kalau kik Allah punya beri daripada kekayaan dia, perbendaharaan dia, nikmat atas siapa hamba yang dia bebas nak beri kepadanya, engkau pula tak suka. Sebab itu kau dapat murka Allah Subhanahu Wa Taala. Itu mudarat pada agamanya, mudarat pada batin tubuh badannya. Adapun dengki, adapun mudarat dengan dengki itu pada dunianya, maka bahawasanya orang yang dengki itu senantiasa ia dalam duka cita yang berpanjang-panjangan, kerana bahawasanya seterunya tiada sunyi daripada nikmat. Bengkak aja hatinya. Masuk office saja terus bad mood, mukanya moncong aja. Tengok orangnya jeling. Jeling ada orang gitu kan? Allah ni tak, orang happy, orang enjoy, orang boleh gurau senda, dia kena moncong aja. Allah. Dia memendam rasa dalam hati. Allah, orang dapat nikmat. Allah boleh dapat. Kau dapat murka Allah. Pahala kau hilang. Dan kau tak enjoy life. Kau tak enjoy life. Muka kau moncong aja sikit-sikit jeling. Sikit jeling. Allah, hatinya bengkak. Tak seronok hidup begitu. Kan bagus kau happy, relax kan. Lagi bagus kan. Lagi bagus. Kerana kau dengki, jadi kau sendiri yang tak senang dalam hati. Orang yang kau dengki tu, nikmat dia tak kurang, dia tengah enjoy, dia tengah happy makan mi goreng dengan family dia apa semua. Kau hangat kau tengah membengkak, bengkak kat dalam masa. Tak ada akal orang yang dengki ni tau sebetulnya. Tak ada akal. Kita baca kitab ni baru kita tahu PL-PL begini dan kerugiannya ya. Kau tidak memang tak banyak sikit kita ada, bukan tak banyak sikit, banyak tak sikit.
Orang naik pangkat aja muka kita semacam aja. Terus besok kita yang ambil MC. Allah. Dah 2-3 hari dah cool sikit baru datang. Astagfirullah. Begitu dengkinya. Dan Allah Ta'ala tahu tau apa dalam hati kita. Dan ada pun bahawasanya dengki itu memberi manfaat ia akan seterunya. Yang dengki ia akan dia. Manfaat bahkan untuk dia. Yang pertama, dan tiada memberi mudarat ia akan dia kerana bahawasanya nikmatnya tiada hilang ia dengan dengki itu. Bahkan digandakan kebajikannya. Manfaat bagi orang yang kau dengki itu. Nikmat dia hilang ke? Kereta dia terus pancit ke? Anak dia terus berhenti sekolah ke? Tidak. Dapat lagi ekstra bonus. Apa? Pahala engkau. Pahala engkau pergi tempat dia. Pahala engkau pergi tempat dia. Jadi dia dapatlah. Dapat pahala, dapat nikmat. Plus dapat pahala kita. Tapi tak boleh ya kita sengaja pula ni buat orang dengki kita. Biar kita collect pahala orang. Kita sengaja dapat apa-apa tunjuk orang. Biar dia dengki. Biar dia dengki. Janganlah. Kau tak asal buat orang berdosa sengaja-sengaja. Saya dapat rumah baru tau. Saya beli beg tangan baru tau. Saya beli kebun baru tau. Saya beli kereta baru tau. Sengaja nak buat orang dengki. Tak asal lah begitu. Jadi menunjuk-nunjuk pula. Jadi bertayang-tayang. Jadi mengada-ngada. Kau berdosa pula. Kerana dipindahkan pahala kebajikan orang yang dengki itu kepadanya. Pendeknya orang yang dengki itu seperti mereka yang melempar seteru dengan batu. Maka tiada kena seterunya. Dan kembali batu itu kepada matanya. Maka membutakan ia akan dia. Jadi seolah-olah dia nak lempar orang dengan dengkinya itu. Kena ke? Tak kena. Batu itu kembali kena dia butakan matanya orang yang dengki itu. Adapun obat yang bangsa amal. Ini kena belajar betul-betul. Maka iaitu bahawa mengetahui akan hukum dengki. Dalam bangsa amal ketahui hukum dengki. Hukumnya apa? Haram dosa besar. Haram dosa besar. Jangan kau biarkan penyakit itu membara dalam hati. Dan akan perkataan dan perbuatan yang disebabkan akan keduanya oleh dengki itu. Maka menyalahi akan keduanya. Dan mengejarkan akan lawan bagi keduanya. Maka memuji ia akan mereka yang dengki ia akan dia. Dan menzahirkan ia akan suka cita dengan nikmat dan merendah diri ia baginya. Dan dengan demikian itu jadi oleh mereka yang dengki ia akan dia kawan yang baik. Dan hilang daripadanya oleh dengki itu. Dan lepas ia daripada dosanya dan siksanya. Iaitu apa? Paksakan diri kita untuk reda orang tu dapat nikmat. Kita dengki pasal kita takabur kan? Kita tak nak orang lebih tinggi pada kita kan? Sekarang kau rendahkan diri kau pada dia. Hukumannya begitu. Hukum diri kita. Kau rasa kau nak lebih tinggi pada dia, kau wajibkan diri kau merendahkan diri pada dia. Kau macam nak umpat dia kan? Pasal dia dapat nikmat kan? Kau pergi jumpa dia, kau pergi puji dia. Kau rasa macam nak perli dia kan? Kau jumpa dia, kau ucap tahniah sama dia. Bukan mudah tau. Tapi itu wajib. Kerana apa? Kalau tidak, pahala kau tu dimakan. Kau dapat murka Allah Ta'ala. Itu ibarat hati kita dahlah tengah bengkak. Kemudian kau lukakan dia lagi. Kau perah dengan limau lagi. Biar dia sakit. Sengaja menyakitkan hati kita yang busuk itu. Orang naik pangkat dalam ofis. Kita punya tak suka. Selambakan muka. Istighfar. Selawat. Encik Seman, saya ucap tahniah pada awak. Dah rezeki awak dapat jawatan ini. Mudah-mudahan awak jadi pemimpin yang baik bagi kami. Dan kami semua akan sokong anda dengan seberapa mampu kami. Tahniah, setinggi tahniah. Kemudian kau masuk toilet, kau nangis. Pasal apa? Pegel tak dapat dipangkat, kena puji dia pulaknya. Tak apalah. Biasakan begitu. Biasakan begitu, nanti lama-lama dia tak berani nak dengki. Wahai hati, kau dengki, aku sakitkan kau lagi. Wahai hati, kalau kau busuk, itu cara nak mengobatkan kau. Nanti lama-lama orang dapat nikmat, kau dapatlah. Aku nanti, dia ni asyik pergi jumpa orang, ucap tahniah. Orang ucap tahniah, dia naik boring. Dia naik boring, itu cara dia. Dia pasal dia busuk, dia bengkak, kau lukakan dia lagi, dan kau perahkan dengan limau lagi, tak berani dia nak berdengki-dengki lagi. Begitu caranya. Dilawankan begitu. Akhlak ya, akhlak. Nanti terus kau akan jadi berbaik dengan dia lillahi ta'ala.
akan jadi berbaik dengan dia. Ha? Berfirman Allah Ta'ala, idfa' billati hiya ahsan, fa'idhal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Artinya, tolak olehmu dengan perkara yang lebih elok, maka tiba-tiba orang yang antara engkau dan antaranya perseteruan seolah-olah kawan yang hampir. Tolak dengan yang perkara yang baik, perkara yang dengan perkara yang ahsan, disebut dengan billati hiya ahsan, tolak dengan perkara yang lebih baik. Orang tu dapat nikmat, sepatutnya kau biasa saja. Biasa tak boleh, bahkan kau rendah. Sekarang kau tinggikan pula diri, apa akhlak kau, dengan kau merendahkan diri pada dia, ucapkan sama dia dengan perkara yang lebih baik lagi. Nanti antara kau dengan dia jadi sahabat yang baik. Dia jadi sahabat yang baik. Dan ini semua tak mudah ya. Semua tak mudah. Kita kena cuba, kena latih. Ini kitab ya, ada ujian ya, ada ujian. Saya tak tahu, kita tak pernah masuk sekolah tinggi. Rupa-rupanya mana-mana universiti agama dalam dunia tak ada fakulti tasawuf ya. Dia tak ada fakulti. Kita kat sekolah Hadramaut, orang-orang datang ambil daurah daripada universiti Al-Sekian. Mereka bilang, mereka waktu cuti, mereka datang Hadramaut ambil ilmu tasawuf. Dan tempat kat, tak ada. Terperanjat besar kita. Kau belajar macam-macam bab agama, tasawuf tak ada, bahaya tau. Nanti boleh jadi bangga dengan ilmu, jadi tak terkendali lah. Tak terkendali ilmunya tu, belajar tasawuf. Tapi fikir-fikir ya, tak ada juga, macam mana nak adakan fakulti tasawuf. Bukan hanya lulusnya tu, bukan hanya menjawab soalan tau. Lulusnya tu lah mempunyai hati yang sedemikian. Mempelajari tasawuf satu perkara, berjiwa tasawuf satu perkara. Tidaklah orang yang sudah belajar tasawuf, khatam kitab-kitab tasawuf berjilid-jilid, sudah berjiwa tasawuf, belum lagi. Jauh-jauh. Kalau tidak engkau berjiwa tasawuf, kau khatam macam mana kitab sekalipun, engkau bukan sufi, engkau bukan ahli tasawuf, kau tidak ada ihsan dalam hatimu. Tetapi kalau engkau berjiwa tasawuf, engkau berjiwa tasawuf. Jadi dengan mempelajarinya, kita berharap, ya Allah, segala sifat ini kau jadikanlah bagi kami, ya Allah. Sifat rendah diri, sifat redha orang dapat nikmat, sifat syukur sahabat-sahabat dapat nikmat, bahkan sifat-sifat dengki yang keji ini, kau cabut daripada hati kami, ya Allah. Kau bersihkan kami, ya Allah. Jadikan kami berhati mulia, ya Allah. Kita dengan belajar ilmu tasawuf. Maka kitab-kitab ini ada ujian sebetulnya. Bukan daripada tuan-tuan gurunya, daripada yang ampunya ilmu ini sendiri. Nanti balik aja tengok, nanti ada jiran kita dapat nikmat ke apa kita dengar. Apa rasa hati kita? Serta-merta, balik aja anak bilang, Pak, Pak Mail sebelah baru beli kereta, Pak. Tengok apa detik engkau rasa. Begitu saja. Kalau rasa kita tak senang saja, Astagfirullah. Kitab ni ada ujian dia daripada Allah Ta'ala. Ada lulusnya, ada tingkatnya, ada jatuhnya, ada ulang ujinya. Diuji sendiri oleh Allah Ta'ala kitab ini. Bab dengki, bab redha, bab sabar, bab dunia, semuanya tu kita diuji macam-macam. Selalu gagal. Ulama-ulama macam-macam. Rasulullah akhlaknya apa? Al-Quran. Kana khuluquhu Al-Quran. Al-Quran tu kitab sempurna. Itulah akhlak Nabi sempurna. Habib Abdullah bin Husin bin Tahir, akhlaknya kitab Ihya Ulumuddin. Fulani akhlaknya Ihya Ulumuddin. Ulama bilang, Masya Allah. Jadi kau jumpa dalam Ihya punya nasihat kecuali ada dalam sifat dia. Ihya Ulumuddin, akhlak dia. Kalau Habib Ali bin Ja'far dan Idrus tu, akhlaknya segala kitab tasawuf kau boleh nampak. Kalau kita nak ngaku akhlak kita macam mana? Penawar bagi hati. Nampak-nampaknya setengah lembar pun kita belum ada. Setengah lembar pun kita belum ada. Macam mana kita nak ngada-ngada? Macam mana kita nak rasa kita baik? Wali, jauh sekali. Macam mana tak rasa cemas dalam hati? Macam mana tak selalu nak nangis? Macam mana tak selalu hati rasa macam worry dan bimbang? Ya Allah, aku dah baca berkali-kali tapi aku belum dapat bersikap begini. Takut. Jadi orang berakhlak macam-macam. Ya Allah, aku baca berkali-kali. Setengah lembar pun aku belum dapat berakhlak, ya Allah. Setengah lembar pun aku belum dapat berakhlak macam kitab ini. Maka aku akan tampil padamu dengan hatiku yang penuh kotor itu. Hanya kau saja yang bersihkannya, ya Allah. Hanya kau saja yang bersihkannya. Sebab hati aku nak hadap pada siapa kecuali padamu juga, ya Allah. Maka kau juga yang bersihkan hatiku, ya Allah. Sebagaimana yang dituntut daripada apa yang telah kita baca daripada nasihat alim-alim ulama ini.
Dan ketahui olehmu bahawasanya tabiat manusia itu, kasih ia akan mendapat nikmat kawannya, dan tiada kasih ia akan mendapat nikmat seterunya. Itu sudah tabiat. But it's difficult. We are just human. Amboi. Kita manusia biasa. Macam mana nak tolak? Kita bukan malaikat. Yang orang senang tahu sikit saja dia bilang dia mengaku bukan malaikat. Memanglah bukan malaikat. Sebab itu kalau ada hukum malaikat memang dah tak payah belajar. Tak payah belajar tasawuf lagi. Kita manusia biasa. Macam mana nak bersikap begitu? Tak boleh. Amboi. Manusia tak manusia. Kau kena belajar. Kau kena tengok. Tabiat manusia. Tabiat. Natural. Orang dapat. Kawan kau dapat nikmat kau suka. Musuh kau dapat nikmat kau tak suka. Kawan kau hilang nikmat kau tak suka. Musuh kau hilang nikmat kau suka. Itu tabiat manusia. Dan yang ada orang memang dah terbusuk hati dia sejak lahir. Tak boleh nak hilangkan busuk hati dia. Macam mana? Ada langkahnya juga. Yang sepatutnya kau cabut tadi kan, kita bilang kan, kau jumpa dia, yang orang memang tak boleh. Apa saja pun dia mesti ada dengki dalam hati dia. Maka kalau begitu, ada dia punya langkah berikutnya. Iaitu apa? Jangan kau lanjutkan kecuali dalam hatimu yang busuk saja. Jangan kau terbitkan busuknya sampai ke lidah, sampai kau umpat dia. Jangan kau busukkan perbuatanmu sampai kau menghasut orang benci dia. Jangan kau lanjutkan busukmu tu sampai kau anyanyakan dia. Biar kalau dah terbusuk tu, dia terpenggap saja sudahlah. Jangan kau lanjutkan. Jangan kau lanjutkan. Dan kutuk dirimu mempunyai hati yang sedemikian itu. Setiap kali kau tengok cermin malu. Astagfirullah. Macam baik konon. Kawan dapat nikmat kau tak suka. Kau bukan baik punya orang tau. Tengok cermin saja kutuk diri kita. Nanti lama-lama dia akan dapat beransur-ansur hilang dengkinya. Cermin ni satu alat bagus tau cermin. Hukum fikir bilang tengok cermin banyak-banyak makruh, melaram. Tapi kalau dalam bab tasawuf kita nak tengok cermin dengan niat kau kenal siapa yang dalam cermin tu. Itu perlu. Kadang-kadang saya punya kuliah, saya bawa cermin, kasih seorang satu. Tengok. Renung dosa yang dalam cermin itu. Tengok, tahu menyelami apa dalam hati si dalam cermin itu. Dan tobatlah sepatutnya dan selayaknya dengan apa yang kau tahu pada yang dalam cermin itu. Itu cermin. Cermin diri kita. Tiada benci akan yang menyusahkan akan seterunya. Maka jika tiada kuasa engkau menyamakan antara kawan engkau dan seteru engkau pada kasih dan benci itu, maka hendaklah engkau melepaskan engkau, hendaklah melepaskan engkau akan diri engkau daripada dosa dengki itu dengan dua perkara. Kalau tak boleh tidak, dah memang tabiat saya lah. Saya dilahirkan dengan hati yang busuk. Kesiannya, umpamanya. Dah memang dah begitulah. Selisih ya, na'udzubillah ya. Kalau begitu, engkau kena buat sesuatu untuk lepaskan dosanya. Yang pertama, bahawa tiada engkau menzahirkan akan dengki itu dengan lidah engkau. Dan dengki engkau dan dengan anggota engkau dan segala pekerjaan engkau yang bangsa ikhtiar. Kau jangan umpat dia, kau jangan hasut orang supaya benci dia, dan kau jangan buat anyaya dengan dia yang bangsa ikhtiar yang boleh kau lakukan. Kau penggap dalam hati engkau sudahlah. Kau penggap dalam hati engkau sudah. Dan sambil cela diri engkau. Bahkan melahi engkau dengan lidah dan anggota engkau akan yang tersebut daripadanya seperti yang terdahulu. Inilah makna sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita bilang biar penggap dalam hati. Kalau kau boleh jumpa dia, kau jumpa dia. Kalau kau tak sanggup juga, biar terpenggap dalam hati sudah. Jangan sampai menzahirkan. Dengan air muka pun jangan. Air muka ni nak jaga tau. Kita kalau baca kitab Mahya Ulumuddin ada bab air muka. Air muka pun boleh riak tau. Air muka pun boleh nampak riak, dapat ujub. Sebab itu kita tengok orang-orang alim-alim, wali-wali, muka dia expressionless. Dia tak ada expression. Kita hadir dalam majlis, ustaz-ustaz tengah duduk, tak tahu datang orang perempuan dengan skirt ke, budak laki-laki dengan tak bersongkok, dengan baju berlambang-lambang. Kita tengok aja. Apa kita nak menunjukkan orang? Ustaz punya muka berubah. Datang satu orang alim pula kita. Wah, ustaz muka-muka ceria. Dengan air muka saja boleh riak.
boleh riak, menunjukkan orang seolah-olah aku begini. Dengan orang yang kau dengki, air muka pun nak kena jaga. Nampak dia saja. Mukanya punya tak suka, kelat muka dia. Nampak dia senyum macam biasa. Ha, dengan jangan kau lanjutkan walau dengan air muka sekalipun. Cakap tak boleh, air muka pun. Nampak dia apa khabar, baik, sihat, semua biasa. Lain macam dia punya tegur kawan dia kalau dah naik pangkat umpamanya. Ha, itu semua dah dizahirkan. Ha? Jangan zahirkan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Thalathun lam taslam minha hadhihi al-ummah. Al-hasadu wal-dhannu wat-tayarah. Ala unabbiukum bil makhraji minha. Idza dhananta fala tuhaqqiq fa idza hasadta fala tabghi wa idza tatayyarta famdi. Artinya bermula tiga perkara tiada sejahtera daripadanya oleh ini umat. Ha, tiga perkara tak ada sejahtera. Ha, jadi siapa yang dapat lepas tu baguslah. Yang pertama dengki, yang kedua jahat sangka, iaitu su'udzan, buruk sangka pada orang, dan yang ketiga bercending. Bercending ni apa tahu? Khurafat, suka percaya bukan-bukan. Ha, ini tiga, umat dahulu kena, umat kita pun kena. Tak boleh lari punya. Sebanyak sedikit pun kena juga. Obatnya bagaimana? Rasulullah, Nabi kita, ajarkan kita. Bersambah sahabat. Habarkan olehmu, hai Rasulullah. Sabda Nabi SAW, apabila menyangka engkau akan sangka yang jahat, maka jangan engkau tahkikkannya. Dan jangan engkau kerjakan akan yang dituntut bagi sangka itu. Bahkan dalam engkau berhenti daripada memutuskan dengan sangka engkau itu, dan daripada mengerjakan akan yang dituntutnya. Dan apabila engkau dengki, maka jangan engkau melampaui. Artinya jangan mendapat engkau dalam hati engkau akan sesuatu daripada dengki, maka jangan engkau kerjakan dengan dia. Dan apabila bercending engkau, maka lalu olehmu kepada tujuan engkau. Ha. Nabi bilang ini tiga perkara tak boleh elak. Dengki, buruk sangka, dan percaya khurafat. Kalau engkau tak boleh tidak, dah memang itu sikap engkau, jangan kau melampaui. Kalau engkau ada su'udzan, jangan kau mengiyakan zan burukmu itu. Kau bidas sangkaan burukmu itu. Umpamanya, orang datang kuliah lambat. Hati kau terus nak berkata, orang dah mula kuliah baru dia datang, dah setengah jam. Terus kau sendiri kasih alasan, bukan urusan kau. Dia sibuk-sibuk pun dia datang juga. Kalau kau dah terus tak datang, bermakna apa? Kita menyalahi sangka buruk kita itu. Entah dia ada urusan dah apa semua, dah maknanya macam mana sempat pun dia datang juga. Maknanya kau tangkis, kau bidas niat burukmu itu, jangan kau iakan. Jangan kau, memang iya, memang gitu. Kalau aku tak mau, kalau begitu. Kan hati kita berkata kan? Jangan keteruskan sikap buruk itu. Kalau engkau dengki, kata Rasulullah, jangan lampaui. Iaitu apa? Jangan sampai umpat, jangan sampai tunjukkan air muka yang keruh, jangan sampai hasud, jangan sampai aniaya. Biar dia busuk dalam hati engkau saja. Biar hati engkau busuk dalam diri engkau saja. Kemudian perlahan-lahan kau minta ampun pada Allah Ta'ala, nanti Allah bantu engkau. Dengan kau kontrol tak sampai mulut cakap tu pun dah cukup. Kira satu perjuangan bagi orang yang berdengki itu. Kalau engkau bercending, orang kita berpantang kalau gitu, langgar. Jangan peduli. Nak keluar rumah tersandung. Macam alamat tak baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Keluar jalan, tawakal ala Allah. Nak keluar rumah patah balik tak baik. Nak pergi umrah. Dah keluar rumah, dah bawa beg semua. Gunting kecil tertinggal lah kat laci. Sudahlah, tinggallah kat sudah. Ambil lah apa salahnya. Kalau baru keluar setapak dua tapak, kalau dah dekat sampai Melaka memanglah tak payah balik, gunting kecil saja. Ya? Mungkin dekat depan pintu apa salahnya? Orang bilang dah keluar masuk balik tak baik. Siapa bilang? Ada hadis? Ada ayat Quran? Tak ada kan? Setakat kau rasa macam tak bagus kan? Bismillah, tak ada apa. Buka pintu aku masuk, tak ada apa-apa. Umpamanya, ha? Umpamanya. Nak keluar tak baik dan nampak nasi, nampak pulut, jamah sikit nanti kampunan. Kalau kau nak makan, lillahi ta'ala kerana rezeki.
Tapi jangan niat apa-apa nanti kempunan. Khususnya pulut kuning. Kalau kau nampak tak jamah, oh tak baik tu. Kata orang Melayu bilang, astagfirullah. Pulut kuning ke pulut kelabu ke, kau jamah ke tak jamah sama hukumnya. Tapi kalau orang puasa, tak jamah jadi baik tak baik. Kan tidak juga kan? Jadi, jangan tak baik. Apa tak baiknya? Jamah tak jamah lain hukum, kau punya tak bagus tu kau punya bilang tak baik. Banyak orang kita gitu kan? Tak baik, sikit-sikit jadi, sikit pun jadi. Nanti kempunan. Orang tua-tua bilang, seorang tua-tua saja. Kau yang cakap, kau salahkan orang tua-tua. Jangan, kalau gitu tawakal rezeki Allah, jamah sedikit. Tak apalah. Tapi jangan sebut, nanti jadi begitu, nanti jadi begini. Semuanya itu. Kalau kau suruh aku makan kerana rezeki Allah, biar aku jamah. Tapi kerana takut aku kempunan, aku tak mau jamah. Makin aku tak nak jamah. Makin aku tak nak jamah. Begitu. Jadi, tawakal kuat. Kuatkan tawakal. Jangan, orang kita kan suka sampai sekarang tau. Bukan main, pergi kuliah bukan main rapat tudungnya. Tapi kalau bapak begini gini tukang jaga, pantang larang, orang tua-tua. Allah, menyapa kita tengok. Semua jadi susah hidup begini tau. Susah. Yang diorang rumah dia masuk burung tiung saja punya kecoh. Ini apa ni, apa ni. Halau aja sudahlah, nanti dia berak sana sini. Takut. Ini, siapa dah hantar ni, siapa dah hantar. Dia salah termasuk, kau siapa yang hantar. Astagfirullah. Semuanya tu tak bagus lah ya. Tak bagus sifat-sifat yang sedemikian itu. Semua tu Nabi bilang kalau kau ada nak bercanding, lalu saja. Ignore maknanya. Abaikan saja. Abaikan niatnya gitu. Salah akidah ya. Kau jadi niat macam itu masuk kau silap-silap dalam bab telik-menelik ya. Bab telik-menelik seolah-olah kalau benda ini ada, nasib buruk akan datang. Tak telik tu namanya. Namanya kau dah masuk dalam bab telik-menelik ya. Kalau ini perkara berlaku dan kau patah balik, akan tak selamat kau punya perjalanan. Itu dah kiranya bab telik-menelik ya. Masuk dalam bab itu khurafat. Maka Nabi suruh stopkan. Lalu saja. Ignorekan saja. Abaikan saja. Dan jangan kau kembali seperti membuat akan dia oleh ahli jahiliyah. Menceritakan akan hadis ini oleh Al-Hafiz Abdul Rahman bin Umar Al-Asfahani daripada Al-Hasan Al-Basri. Hadis ini dinamakan hadis mursal. Artinya mengangkatkan akan dia oleh tabi'in kepada Nabi SAW. Jadi yang pertama tadi iaitu apa? Jangan kau zahirkan. Dan yang kedua, bahawa benci engkau daripada diri engkau akan kasihnya hilang nikmat Allah Ta'ala daripada sekalian hambanya. Kutuk diri engkau. Mula nak dengki saja, mulut jaga, air muka jaga, tindakan jaga. Kemudian yang kita bilang tadi, tengok cermin, kutuk diri engkau. I'm not a good person. I'm a bad person. Aku jahat rupanya. Pergi masjid aja hari-hari, tapi hati busuk. Jahat aku. Jahat aku. Kalau orang tahu hati aku busuk ini, orang benci aku. Orang semua mesra dengan aku, tapi hati aku jahat. Aku orang penipu dalam hati aku. Kutuk diri kita. Kutuk diri kita sendiri. Kalau kita kutuk, ada muhasabah diri namanya. Mudah-mudahan walaupun kita masih ada dengki, tetapi kenapa kita suppress, kita tekankan dengan kutuk kita itu, dapat pengampunan daripada Allah Ta'ala. Bermakna, aku tak reda kedengkian dalam hatiku. Yang membiarkan saja maknanya dia reda. Apatah lagi sampai cakap, oh maknanya dia terima itu kedengkian. Tapi kalau dia kutuk diri dia itu, bermakna dia tak reda dengan sikap dia sendiri. Kita baca kitab-kitab begini, kita syukur ya. Perkara-perkara gini, semua berlaku dalam hati kita hari-hari tau. Tapi kita tak perasan pun. Alhamdulillah ada tuan-tuan guru kita tuliskan kitab begini. Perkara-perkara ini semua yang boleh bawa masuk neraka tau. Na'udzubillah, buat Allah Ta'ala murka kita, pahala kita tak tahu kosong saja. Semuanya. Alhamdulillah ada tuan-tuan guru kita berjasa menuliskan kitab ini. Kita tinggal baca sahaja. Macam-macam perkara dikupas. Tak dikupasnya mana kita faham. Tak dikupasnya ada kita tahu. Ada penyakit hati, ada dengki, ada apa? Zahirkan dengki, ada lawankan dengki. Subhanallah. Orang-orang alim berjasa. Patutlah Nabi mengatakan al-ulama' warasatul anbiya. Pada ulama' ini pewaris pada Nabi. Ulama' umat Muhammad tinggi tau martabatnya. Tinggi sekali ulama' umat Muhammad. Bani Israel banyak Nabi dan Rasul. Umat Muhammad berapa ramai Nabi dan Rasul? Berapa ramai Nabi dan Rasul dalam umat Muhammad? Ya? Ramai ke sedikit? Nabi dan Rasul dalam umat Muhammad berapa ramai?
Bukan sedikit, satu orang saja Nabi Muhammad, tak ada dua pun. Satu saja. Tapi ambil Bani Israel beratus, bukan main punya ramai. Maka sedangkan siapa lebih istimewa? Umat Muhammad ke Bani Israel? Umat Muhammad kan? Kita tak dapat Nabi dan Rasul kecuali baginda seorang, ketua Nabi dan Rasul. Allah gantikan ulama menempati pada anbiya Bani Israel. Nabi mengatakan ulama umati ke anbiya Bani Israel. Ulama umat aku seperti Nabi Bani Israel. Ha? Kerana apa? Nabi Bani Israel, lepas Nabi, satu Nabi. Ulama'nya sendiri yang jahat, yang ubah kitab. Sampai Nabi baru datang. Tapi ulama umat Muhammad, dia yang maintain ini ilmu, dia yang jaga ini ilmu. Dia bersikap amanah terhadap kaumnya dengan risalah daripada Nabi-Nya. Mereka seperti Nabi-Nabi Bani Israel, ulama-ulama kita, ulama umat kita. Tinggi martabatnya. Kalau yang nama ulama, ustazah-ustazah ada salam cium sunat kita dengan alim ulama. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, kalau belajar dengan Sayyidina Zaid bin Sabit. Ini ahli baik Nabi, anak Sayyidina Abbas, pupu Nabi. Dia salam cium. Kenapa? Tuan guru kami. Tuan guru kami. Ha? Tinggi martabat ulama umat Muhammad. Nanti yaumil akhir, kan dah hingar-bingar semua puluhan ribu tahun matahari sengkal atas kepala kan. Semua dengan kecoh, dengan panas, dengan peluh, dengan itu dan ini. Semua takut dan panik semua. Puluh-puluh ribu tahun. Terbit sekumpulan manusia berfikir kita kena buat sesuatu. Mari kita jumpa Nabi Adam. Kan? Datang jumpa Nabi Adam kan? Apa Nabi Adam bilang? Nafsi-nafsi. Nabi Adam beri penjelasan. Kemudian Nabi disuruh pergi Nabi Nuh. 1,000 tahun mereka menyusuri jutaan manusia jumpa Nabi Adam. 1,000 tahun lagi menyusuri lagi jumpa Nabi Nuh. 1,000 tahun lagi, 1,000 tahun sampai lepas Nabi Nuh, Nabi Musa sampai Nabi Isa. Sampai ditunjukkan kepada baginda SAW. Mereka menghadap Nabi. Yang Nabi lain semua mengatakan nafsi. Apabila jumpa Nabi kita, Nabi mengatakan analaha. Aku untuk syafaat itu. Dan Nabi pun bersembah sujud kepada Allah Ta'ala dan memuji kepada Allah Ta'ala dengan satu pujian yang memang tak pernah Allah dipuji dengan pujian begitu. Allah mengilhamkan baginda. Maka terus bermula angkat kepala engkau, beri syafaat siapa engkau nak beri syafaat. Dan hisab pun bermula. Itu syafaatul kubra, maqamam mahmuda, Nabi kita SAW. Siapa yang pergi jumpa Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim ni siapa? Siapa yang last-last dijumpa Nabi Muhammad? Nabi Muhammad terus bilang, aku untuknya. Siapa tu? Ulama umat Muhammad. Besar peranan mereka di dunia jadi penyelamat. Sampai di mahsyar mereka juga jadi penyelamat. Lantaran pintar mereka, Nabi mereka mengiyakan. Mereka menyusuri. Yang jumpa Nabi Musa bukan umat dia. Yang jumpa Nabi Nuh bukan umat dia. Umat Nabi Muhammad punya ulama. Pergi jumpa. Susah payah. Mungkin dalam grup itu ada kiai-kiai kita. Mungkin dalam grup itu ada Imam Syafi'i kita. Pokoknya alim ulama kita. Salah satunya kita dapat tengok jasa mereka ni, kitab ini depan mata kita. Kitab ini depan mata kita, macam-macam penghuraiannya. Macam-macam penjelasannya. Allah Ta'ala mengganjarilah segala alim-alim ulama kita dengan sebesar-besar ganjaran. Hari Isnin akan datang, kita bertepat dapat anugerah. Ulama dari Hadramaut datang. Mereka datang, kita minta, datanglah ke Batu Fahad. Mereka biasa ziarah Habib Ali kan. Kita bilang, datanglah ke Batu Fahad. Kami dah di sini sekarang. Diorang dapat kita kasih kita satu hari suku. Dia akan zuhur datang tempat saya. Lepas asar akan ke UTHM. Hari Isnin, hari pertabalan tuanku, Tuan Agong. Lepas asar hari Isnin, 24 hari bulan, akan di UTHM, ceramah Isra' Mi'raj. Atas di masjid. Lepas maghrib akan ke masjid Padit Samijan. Ada hall Kiai Kamari dan para pengasas masjid itu. Hari Selasa pagi ke rumah Tuan Haji Mazlan di Parit Besar. Kemudian terus pergi KL. Dapat peruntukkan untuk kita. Datang jangan tak datang ya. Dapat tengok wajah orang-orang alim ini semua. Alim-alim ulama dari Hadramaut semua itu. Di antara yang datang itu Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Mashhur. Moyang dia tu mufti Hadramaut. Moyang dia tu ulama besar, keramahnya tinggi. Nanti senang-senang kita ceritalah ulama sana semua. Dan dua orang Arab, satu Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Mashhur, satu Habib Muhammad bin Ali Al-Junid. Satu lagi orang putih, namanya Mus'ab Penstown, orang Britain. Orang putih betul.
Masuk Islam aja dah macam orang kampung, dengan kain pelikat, dengan baju Melayu, dengan songkok Hadramaut kan pakai gitu kan. Dengan kain syal ni dah macam orang Kelantan, macam orang macam orang Jawa gitu. Dia yang cakap Arab dia fasih pada kita. Punya mahir orang putih ni kalau dah masuk Islam, dia nak cari yang betul-betul punya. Dan dia dapat, dia tanggal segala sifat-sifat lama dia. Masya Allah. Ha? Dan selalu diantar oleh pihak Darul Mustafa Hadramaut sana, dakwah di Britain, dakwah di Eropah, apa semua. Orang putih semuanya. Dapat kita tengok, tercengang kita. Anak-anak kita gilakan orang putih, yang artis-artis ini orang putih gilakan kiai-kiai kita. Ha, orang putih gilakan alim ulama kita. Kita jadi contoh, ha, orang putih yang macam mana kau nak ikut. Kemudian nanti lepas majlis ni semua Syaban pulaknya, sementara kita sebut ulama lain, kita sentuh perkara ni. Lepas maghrib nisfu Syaban dah tentu ada baca Yasin 3 kali semualah tempat masing-masing. Malam besoknya 12 hari bulan 5 ada hall jamak untuk tuan-tuan guru dan kiai-kiai yang pernah berkhidmat di Batu Fahad. Di sini juga ada satu Ustaz Amli kita, disenaraikan nama kiai-kiai lebih 70 nama orang kiai, dan tidak sedikit daripadanya tu ada tanda-tanda karamah padanya, tanda-tanda kewalian padanya. Batu Fahad ni berkat tu. Banyak alim ulama. Kenapa kita ni nak sanjung-sanjung, nak bangga-bangga? Bukan bangga. Untuk jaga. Kita duduk di bumi yang penuh dengan alim ulama'nya. Sekarang kau mengambil tempat, bagaimana akhlakmu? Bagaimana ilmumu? Bagaimana peganganmu? Tempat ni pernah ada pembimbingnya, pernah ada pemimpinnya. Jadi kita sebutkan nama mereka sebagai tanda syukur. Kita masjid sampai terbina, kampung kita semua aman damai lantaran siapa punya ajar? Mereka punya, kiai-kiai kita dahulu turun-temurun, kita ikut berkat mereka. Jadi kenang jasa mereka. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis, atas nikmat Tuhanmu kau zahirkan. Dan dengan majlis hall itu disebutkan akhlak mereka, ketokohan mereka, sikap mereka, jadi pengajaran bagi kita. Dan juga kerana gelap dah terlampau sangat, Nabi mengatakan akhir zaman makin gelap bukan? Mereka adalah lampu-lampu. Lampunya sudah padam. Cahayanya masih terus menerangi. Cuma kau nak pakai cahaya itu ataupun tidak. Maka dengan adanya majlis hall itu, kita cuba nak hidupkan balik cahaya mereka ini. Parit sekian ada Kiai Fulan. Parit sekian ada Kiai Fulan. Tempat sekian ada Habib Fulan. Tempat sekian ada Habib Fulan. Ramai ulama Batu Pahat kita ini tahu. Ramai Kiai-Kiai besar di sini. Ya, ramai Kiai-Kiai besar. Itu pada 12 hari bulan 5, hall di sini. Hall jamak namanya Permata Batu Pahat. Permata Batu Fahad, ha? Untuk menyedarkan kita, insafkan kita dan dapat istifadah daripada mendengar kisah hidup orang-orang salih, orang-orang alim yang jasa mereka tu Allah Ta'ala sajalah yang dapat mengganjarinya. Ha? Jadi perlu kita sini. Syukur Alhamdulillah tau ini UTHM ni, universiti tau pulaknya, universiti teknikal. Tapi dia punya bidang agama dia macam-macam. Kitab-kitab Jawi kita ni pun dia baca di sini. Subhanallah. Allah memerhatikan dan Allah Ta'ala memeliharakan dan Allah Ta'ala mengganjarkan insyaAllah. Ha? Sambung baca kitab kita. Ini tadi kita sebut alim ulama pasal apa kita baca kitab ini. Kita terpesona dengan penulisan pengisi kitab ini yang menyentuh hati kita. Ha? Yang kedua, bahawa benci engkau daripada diri engkau akan kasihnya hilang nikmat Allah Ta'ala daripada sekalian hambanya. Maka apabila menyertai oleh benci engkau yang menyebabkan dia oleh agama, dan suka engkau akan hilang nikmat yang menyebabkan dia oleh tabiat, nescaya tertolak daripada engkau oleh dosa suka engkau itu. Ha? Bermakna kau tekan perasaan dengki engkau itu. Kau tak biarkan leluasa. Kau kritik diri engkau. Ada balance-nya lah. Kau tak reda dengan sikap buruk kau itu. Kita tengok kitab-kitab sebab itu tuan-tuan guru kita kalau mengajar, dia gunakan bahasa engkau, engkau, aku, aku. Ini bahasa Melayu kita dulu. Dia lebih efektif dalam hati kita. Anda semua, saudara-saudari saya, dalam kitab punya bahasa direct, engkau sembahyang, jangan kau ingat buat bodoh saja. Terkesan tak dalam hati kita? Anda jangan lupa kau tak sembahyang lama-lama. Macam dengar biasa. Kalau cakap engkau tu, engkaulah yang dipercakapkannya tu. Kadang-kadang bila kita cakap engkau, tiba-tiba ada air mata yang melinang. Maknanya dia terkena engkau tu, terkena pada dia lah tu. Ha, begitu. Ha. Jadi ini efektif. Sampai Habib Abdullah Haddad pun gunakan taktik ini. Dia bilang, kalau aku bilang, kenapa engkau tak buat itu? Kenapa engkau buat ini? Maksudnya begini-begini sebut. Jadi memang dia gunakan perkataan engkau. Engkau. Ha. Jadi dia bicara dengan kita. Dia bicara dengan setiap individu daripada kita. Ha. Bukan kasar tau bahasanya. Itu
bahasa tuan-tuan guru menasihati akan anak-anak muridnya. Jadi kita kan anak muridnya kan, jadi digunakan bahasa begitu. Dan tiada diwajibkan atas engkau mengubahkan tabiat kerana tiada kuasa engkau atasnya pada kebanyakan kelakuan. Kalau dah memang pilih engkau begitu apa nak buat, tapi kau kutuklah diri kau habis-habis. Kerana bahawasanya tabiat itu tiada dapat mengerasi akan dia, melainkan mereka yang putus penilaikannya daripada makhluk. Tabiat tak boleh nak hilangkan, kecuali orang yang tak pandang makhluk. Kau nampak dia dapat kereta, kau tengok, kau ingat Allah Ta'ala. Yang beri dia siapa? Allah. Yang dia dapat itu apa? Nikmat kah? Belum tentu. Kalau dia orang baik itu nikmat. Kalau dia bukan orang baik itu istidraj. Kau nak iri hati dengan istidraj? Na'udzubillah min zalik. Dia dapat nikmat. Akan berkekalan sama yaumil akhir? Mungkin. Kalau dia orang baik, dia menggunakan nikmat itu, dia dapat pahala masuk syurga. Lagi besar punya kereta menunggu dalam syurga. Tak ada nilai kau punya dengki. Kalau dia orang jahat, dia masuk neraka. Ada manfaat dia punya kereta? Tak ada manfaat. Maka tak perlu kau nak dengki. Kau dengki kepada seorang, mungkin dia ahli syurga, mungkin dia ahli neraka. Kalau dia ahli syurga, nikmat lebih besar menanti dia. Tak boleh terdengki pun kau. Kalau dia ahli neraka, tak ada nilai nikmat dia, maka tak perlu kau nak dengki. Jadi orang tak pandang manusia, dia pandang Allah punya aturan. Dia pandang makhluk Allah, Allah punya aturan, maka tak perlu nak dengki. Ini orang ada menggunakan akal dan imanlah. Hidup, jiwanya hidup dalam nak menangani perasaan tu pun tak sembarangan dia nak kendalikan perasaannya. Bahkan mengetahui ia dengan yakin akan bahawasanya yang ampunya nikmat itu tiada sunyi daripada bahawa ada ia isi api neraka atau ada isi syurga. Maka jika ada ia isi api neraka, maka tiada memberi manfaat akan dia oleh nikmat itu. Dan jika ada ia isi syurga, maka tiada ada nisbah antara nikmatnya itu dengan nikmat syurga. Bahkan melihat ia akan kesekalian makhluk itu hamba bagi Allah Ta'ala jua. Dan Allah Ta'ala itu kekasihnya. Maka kasih ia akan mereka itu kerana mereka itu hamba bagi kekasihnya. Dan kasih ia bahawa, iaitu bahawa nyata bekas nikmat kekasihnya atas sekalian hambanya. Wallahu a'lam. Jadi maksudnya apa tahu yang di sini, perenggan yang akhir ini. Orang yang kalau cinta sama Allah, Allah buat apa semua dia suka. Orang yang dengki ni dia tak cinta Allah tau. Orang dengki dia jadi dosa besar. Pertama sekali dia nak atur Allah. Dan yang kedua menunjukkan dia tak cinta Allah. Dalam bahasa pinjamnya, dia mempertuhan tirikan Allah. Ada tuhan tiri ke? Contohnya begini. Saya ada anak kesayangan. Bah minta RM10 bah. Nak beli buku sekolah ekstra. Balik kita tanya ada baki wang? Tak ada bah, saya beli satu, saya belikan kawan saya satu. Oh belikan kawan, bagus. Budak tu memang susah nak bayar anak aku. Pasal apa? Kita sayang anak kita, dia belikan apa, kawan dia pun kita suka. Habis buku aja, kalau apa-apa dia kata, belikan tau nak, kesian anak dia orang susah. Tak apa, bilang abah pun boleh kasih. Oh, pasal anak kita sayang, dia kasih kawan duit tanpa pengetahuan kita pun kita rela. Cuba nak tiri. Tadi aku kasih RM10 mana? Saya belikan buku. Kau ingatkan aku cap duit? Kau nak derma-derma? Anak tiri bikin apa kau tak suka. Jadi orang yang tak suka orang dapat nikmat, Allah beri siapa nikmat pun kau tak suka. Kalau kau betul-betul mengasihi Allah, Allah beri siapa pun, ya Allah kau maha pengasih pada hambamu. Bijak kau mengatur ya Allah. Orang ni kau kasih kereta Jaguar, alhamdulillah. Pandai kau mengatur ya Allah. Ya Allah orang ni kau kasih dia jadi alim besar. Ya Allah anugerahmu untuk hambamu. Semua kau suka. Kerana kau kasih pada Allah, Allah beri pada siapa pun kau tengok. Pentadbiranmu pada alam semestamu. Pentadbiranmu pada hamba-hambamu. Pentadbiranmu pada masyarakat makhlukmu. Semua kau puji pada Allah Ta'ala, kau nampak Allah Ta'ala. Kau cinta Allah Ta'ala. Tetapi kalau kau tak suka, bermakna macam kau tak berkenan dengan Allah Ta'ala. Allah bikin apa semua tak betul pada engkau. Astagfirullah, itu dengki tau. Sebab itu dengki jadi dosa besar. Dia punya kembalinya pada Allah Ta'ala. Jahat tak syaitan? Tanpa kita sedar, rupanya dengki. Kau dengki pada manusia. Tapi sebenarnya kau sudah berlaku kurang ajar dengan Allah Ta'ala. Macam Allah Ta'ala tak bebas nak beri nikmat. Kau orang sangka kau dengki dengan manusia. Tapi implikasinya kau sedang membenci Allah Ta'ala. Kau tak cinta sama Allah Ta'ala. Sebab itu jadi dosa besar.
dosa besar. Sebab tu dia bilang, paksakan hati kau tu, goreskan dia, lukakan dia dengan kau rendahkan diri dengan orang yang kau dengkikan itu. Kalau benar-benar kita mengakui sebagai hamba Allah Ta'ala. Bab yang kelima pada menyatakan kikir akan harta. Kikir dan kasih akan harta. Sebelum kita masuk bab ini, dalam pengertian bahasa, apa makna kikir? Itu istilah bahasa. Alat apa tu kikir? Ini orang budak-budak sekolah teknikal tahu apa dia. Kikir itu dalam bahasa orang putih, file. Kalau gergaji, banyak dapat tak? Gaji papan, dapat potong, dapat sekeping-sekeping. Kalau kampak lagi dapat banyak tak? Dapat sebatang pokok sekali aku dapat. Kapak. Oh, sekali kapak, penat lelah pun sekali dapat sebatang pokok sekali. Kalau gergaji boleh dapat sekeping-sekeping, sebatang-sebatang. Kalau potong, banyak juga boleh dapat. Potong daging. Kalau hiris, lagi banyak boleh dapat. Bawang banyak aku boleh dapat, boleh hiris. Kalau kikir, sikit dapat. Asah punya asah. Contoh kikir itulah, paling-paling tidak tu cepit kuku punya belakang yang kasar tu kan. Kau gitu. Tu kikir tu, tu pun jumlah kikir tu, file namanya. Asah punya asah dapat apa? Habuk je. Tu kikir. Sikit, tu lokit namanya. Sikit. Susah payah minta punya minta dapat cuma sikit aja. Tu kikir. Lepas tu orang Melayu bilang kikir. Kikir, lokek, kedekut, bakhil, tak hidung masin, tangkai jering, apa lagi? Lima mesin macam roda kereta lembu, semua tu orang sebut lokek. Tak ada satu yang sebut harum wangi ke apa, tak ada. Semua benda bukan-bukan kikir. Roda kereta lembu besar ke kecil? Besar. Baru minggu lepas saya pergi janda baik, saya tengok ada orang perhiasan luar rumah dia, roda kereta lembu. Saya bilang, besarnya roda kereta lembu zaman dulu punya. Duit lima sen macam roda kereta lembu. Macam besar sangat begitu maknanya. Punya lokek orang tu. Kikir. Sebab itu namanya kikir. Kikir bukan sifat yang baik. Nanti kita tengok. Kita ditipu tau. Kita ditipu oleh hawa nafsu kita. Kita sangka kikir tu baik. Kenapa? Saving. Simpanan. Kalau susah siapa nak bantu? Siapa bilang kau nak susah? Kau confirm kau susah? Kau zan kau susah, kau dapat susah. Yang beri susah Allah bukan kau. Kau dah menyangka Allah beri kau susah. Kau dah berdoa sangka pada Allah tau. Dan Allah pada sangka kita. Kau sangka kau susah, kau akan susah. Siapa bilang kau susah? Nanti kalau tua-tua payah. Siapa bilang kau jumpa tua? Allah. Siapkan payung sebelum hujan. Kalau perlu, kalau betul hujan pun, berapa batang payung kau perlukan? Berapa kaki payung kau perlukan? Satu, kau siapkan 15 apa pasal? Orang yang siapkan banyak payung, tak hujan pun dia kuyup. Bahkan orang yang senantiasa, walaupun dia tak ada payung, tapi dia standby di bawah naung, ribut pun dia, tak kena setitik air pun. Banyak orang begitu. Dia punya nak siapkan payung sebelum hujan, dia invest sana, dia apa insurance sini. Investment dia yang buat menyusahkan dia. Investment itu patut memudahkan dia belakang hari. Tapi investment dia jatuh duit itu, investment dia yang menyusahkan dia. Patut makin memudahkan dia, tapi dia punya payung dia tu yang makin cocok dia menikamkan dia. Itu yang nama tak hujan pun dia kuyup. Tapi kalau tak ada apa-apa, dia hanya serah pada naung, hujan ribut pun dinaungi oleh Allah Ta'ala, tak terasa pun. Banyak orang begitu. Bukan apa, kita simpan-simpan pun bukan apa. Untuk kalau kita meninggal, untuk siapa? Untuk anak-anak kita juga. Ulama bilang bodoh kau. Engkau susah payah kerja empas pulas sampai modal akhiratmu tergadai, bukan tergadai, terlangsai untuk kau carikan ini dunia punya harta banyak. Kau balik pada Allah Ta'ala kosong tangan, pahala pun kau tak bawa, kau tinggalkan harta untuk yang masih boleh cari harta. Anak kau masih hidup kan pandai cari harta, dia boleh tahulah dia cari harta dia sendiri. Kau tinggalkan harta untuk yang masih boleh cari harta, kau susah payah kumpul harta, kau balik kosong tangan hanya mendapat hisapnya saja. Bukan saya tak nak derma. Nanti kadang-kadang kita biasakan, jadi pemalas ni, tak nak kerja ni, minta sedekah. Nabi bilang, orang kalau minta sedekah, beri. Dia aibkan diri, dia minta tu saja dah cukup aib. Jangan kau aibkan lagi dengan kau tak beri. Dia penipu ke apa, dia punya pasal, dia jawab dengan Allah Ta'ala. Tetapi, beri. Jadi orang kikir, macam-macam dia alasan. Konon-konon dia baik. Tapi sebetulnya tidak. Sebetulnya tidak. Dan kikir ini macam-macam martabatnya. Yang ada kikir terhadap diri sendiri pun. Dia bukan zuhud tau. Zuhud lain, kikir lain.
pakai baju terpaling buruk punya baju dia pakai. Bukan zuhud, pasal pelokit nak beli baju sayang. Baju dia tahun 70-an masih pakai. Zuhud lain ya, zuhud memang dia tak nak harta, harta dia tak simpan, tak tumpuk. Ini dia nak beli pun punya sayang. Allah, Tuhan apa beli dia nikmat pada hamba, suka hamba nampakkan nikmat itu. Jadi orang ini pulaknya, bukan dia tak nak, bukan dia punya belanja tu pasal dia zuhud. Zuhud memang tak suka harta, pasal dia tak nak pun belanjakan harta, dia nak tumpuk harta, dia suka tengok harta dia banyak, dia suka. Itu nama bahasa orang putih, miser. Miser. Miser, dia menumpukkan sangat harta. Ada sejenis kikir pula, wayamnaunal ma'un. Punya pelokek, sampai dia punya itu namanya kudukut dalam bahasa orang kita bilang. Sampaikan benda-benda yang remeh-remeh pun dia lokek nak pinjam. Pak Haji pinjam cangkul sekejap Pak Haji, cangkul saya patah pulaknya begitu gini. Oh, saya baru nak nyangkul ni. Punya pelokek orang nyangkul aja tak kasih. Cik Isa boleh pinjam loyang awak tak? Saya nak buat kenduri ni. Sekali loyang saya pula bocor. Umpamanya, saya pun tengah nak buat kuih. Lokek loyang pun lokek nak kasih, ya Allah. Yang biasanya orang, ambil lah tak apa, ambil kat bawah situ, ambil sendiri lah. Apa dah pun ambil 2-3 pun ambil lah. Kan orang begitu kan? Maksa, tak kisahlah. Itu pun lokek. Pun ada orang yang begitu sangat. Nak benda-benda yang kira tak luak pun orang pakai pun, dia lokek nak beri. Jadi macam-macam apa kategori. Nanti kita akan tengok yang ada kikir zahir, ada kikir tak zahir. Dia derma 15,000. Kikir, lokek. Kenapa? Dia ingat nak kasih cuma 3,000. Sekali dalam majlis apa dina apa jamuan amal kan? Siapa tuan-tuan yang nak meluhurkan derma tampil. Dia ingatkan dia nak kasih dalam 5,000. Sekali satu pakcik kasih 12,000. Aib tak dia? Alamak, kalau aku kasih 5,000 aku malu. Terpaksa aku naikkan. Saya kasih 15,000. Tak, dalam hati kau punya tak senang. Kikir tu. Walaupun kasih 15,000. Yang ada memang dia blokir. Bukan dia blokir. Memang tak ada duit. Tak ada duit boleh kena kikir tak? Boleh. Boleh. Orang minta derma-derma. Kalau aku ada duit, 20 sen pun aku tak nak bagi. Memang kau tak ada duit. Tapi dah kena kikir. Kenapa? Hatinya tu, kikir ni maksiat hati. Kikir ni maksiat hati, bukan maksiat poket. Maksiat hati. Jadi kalau walau kau derma, tetapi hati kau tak suka nak keluarkan, kikir. Walau kau tak ada duit, tapi kau dah niat tak nak keluarkan, kikir. Namanya hati kau dah lokek. Hati kau dah lokek. Yang nama pemurah, tak mesti kaya. Tak mesti beri banyak. Ada satu orang tengah musim kemarau, tak ada makanan, tak ada apa semua. Dia tengok gunung-gunung pasir negeri Arab. Kalaulah ini semuanya aku yang ampu emas dan aku yang ampunya, aku sedekahkan untuk orang dapat beli makanan orang tengah kelaparan banyak ni. Dia tertidur, jumpa malaikat datang. Wahai fulan, Allah ucap terima kasih atas sedekah kau. Sedekah apa? Sedekah gunung emas? Gunung emas apa? Yang kau niatkan? Dia niatkan saja. Dia niatkan. Jadi orang hati biar besar. Kalau jalan nampak masjid, nampak apa semua, niat dalam hati. Ya Allah, kalau aku kaya, masjid ini segala api air dia, segala biaya dia, aku tambah. Aku yang bayarkan. Aku repair masjid ini. Ya Allah, kalau aku kaya seluruh masjid Batu Pahat ini, aku yang repair, aku yang bayarkan apa semua gaji Imam Bilal. Niat. Mampu tak mampu lain cerita. Dapat pahala. Dapat pahala. Itu nama besar hati. Besar hati. Niat. Ya Allah, kalau aku kaya, ya Allah, yang dalam dewan ini semua aku kasih tambang haji tahun ini boleh pergi. Niat. Dapat tak dapat, lain cerita. Dapat tak dapat, lain cerita. Niat. Jangan nak niat pun lokek. Itu betul-betul punya lokek. Betul-betul punya lokek. Orang lokek ni, dia tak confident dengan Allah tu. Dia tak ada keyakinan dengan Allah. Hey, Allah dah buktikan, tunjukkan kekayaannya pada engkau lah. Kita dulu selama ni, kita lahir aja dah ada duit 13 juta dalam tangan kita ke? Tanpa engkau derma pun, Allah sudah berikan kau dengan kemurahannya. Sampai kau boleh beli rumah, ada kereta, ada gelang sebegini, ada apa semua. Allah sudah berikan. Sekarang kalau kau derma, Allah dah tak boleh berikan lagi ke? Siapa yang berikan kau ini semua? Allah kan? Kalau kau dan makan sebahagian aja pun, bukan semua, Allah Ta'ala tak boleh bayarkan balik ke?
Dia dah tunjukkan kemampuan dia berikan kau free of charge. Kenapa sekarang dia dah bankrupt ke? Dia tak ada boleh nak bayarkan kau balik ke? Lebih daripada mampu dia boleh. Ha? Orang yang derma ni macam seolah-olah macam, aku beri Tuhan mampu ke bayar balik? Aku mampu, Tuhan tak mampu ke? Kau tak nampak yang kau dapat ni sekarang siapa yang beri? Kalau bukan dia, yang kau nak ragukan sangat-sangat tu kenapa? Kau jangan ragukan sangat. Dia dah buktikan kekayaan dia dan kemurahan dia. Sebelum kau derma lagi pun. Sebelum kau minta pun, dia dah berikan kau macam-macam. Sekarang cuba kau derma. Takkah dia akan lebih murah lagi janjinya itu? Nah, jadi orang yang bakhil ni, dia tak confident dengan nikmat Allah Ta'ala. Dan orang yang penderma ni, dia syukur Allah Ta'ala lantik dia jadi saluran bagi orang-orang fakir miskin. Alhamdulillah, kau yang maha kaya. Ini hamba-hambamu. Tapi kau jadikan aku orang perantara kemurahanmu terhadap hamba-hambamu. Melalui aku pulaknya rezeki mereka itu semua. Kau syukur. Patutnya kau gembira. Allah Ta'ala jadikan kau bukan harta sampai kau genggam. Nah, kau genggam. Bukan kau untuk beri kepada mereka semua. Allah Ta'ala dah tunjukkan. Bab yang kelima pada menyatakan kikir dan kasih akan harta. Ketahui olehmu bahawasanya, kikir itu setengah daripada sebesar-besar yang membinasakan. Ha, tak bagus ya? Telah berfirman Allah Ta'ala, وَمَنْ يُوكَ شُحَ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Artinya, dan barang siapa dipelihara akan dia, akan kikir dirinya, maka mereka itu jua yang mendapat kemenangan. Jadi makna siapa terpelihara kikir dapat kemenangan. Orang dapat kikir itu tak kemenangan. Kalah, rugi, binasa. Dan firmannya, وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. Sampai akhir ayat. Artinya, dan jangan menyangka oleh mereka yang kikir mereka itu dengan barang yang beri akan mereka itu oleh Allah Ta'ala. Siapa yang beri? Allah yang beri. Allah beri. Kau beri pun untuk siapa? Jalan Allah juga. Maka dia tak boleh ganti ke? Dia dah pernah beri. Takkan dia tak boleh beri lagi? Ha? Dari pemberian Allah. Dia pernah beri. Dan dia akan terus beri. Yang kau takut sangat tu kenapa? Tuhan dah tak mampu nak beri lagi ke? Daripada limpah karunia, ia kebaikan bagi mereka itu. Bahkan ia kejahatan bagi mereka itu. Ha, yang kita bilang tadi, orang kikir sangkakan, kikirnya itu baik. Baikkah? Tak baik. Dia 1001 macam dia kasih alasan kan. Untuk itu, untuk ini, untuk semuanya tak baik. Semuanya tak baik. Yang baik kalau kau derma. Ha? Yang baik kalau kau derma. Ini tak lama nak bulan Ramadan ya. Derma ya. Khususnya. Tapi kaum ibu minta maaf. Kalau nak derma daripada wang sendiri. Daripada wang suami tak boleh ya. Contohnya wang suami apa? Kalau awak tahu suami awak memang tak kisah. Tak apa. Yang ada suami pelukik. Kau masak bawah kacang ekstra semangkuk, kasih jiran sebelah aja muka dia dah moncong. Ini kalau beli pun RM2.50 ni. Oh, bukan main. Kalau jenis suami awak lokek, kalau jenis suami awak lokek, jangan derma. Berdosa. Lepas tu setengah lima lama, kalau tahu jiran dia, suaminya jenis pelokek, isterinya hantar makan, dia tak nak makan. Sebab aku tahu suami dia tak redha. Suami dia tak redha. Kalau kasih masakan sesuatu untuk balas balik, kiranya ada bayaran. Begitu. Jadi kaum ibu kalau nak derma, minta izin suami. Bang, bulan puasa saya masak ekstra bang ya. Seminggu dua pinggan kasih jiran abang reda bang ya. Tengok air muka dia lah. Tengok air muka dia. Dia reda boleh. Kalau dia tak reda, tak boleh. Kalau wang kita, derma. Wang kita derma. Jangan bimbang. Setengah-setengah makcik-makcik lah ya. Dia barang kemas dia banyak. Nak pakai dah tak kena. Anak-anak muda sekarang tak suka barang kemas. Dia gelang dia je berapa perangkat? Gelang curai 20. Gelang rantai piat lain. Gelang paun lain. Kalung besar, kalung kecil, kalung halus, kalung semua ada. Dia nak bikin apa? Dia kasih masjid. Kalau dia jadikan wang, dia jual sekalian kedai Cina ke pajak. Kurang. Kurang kan? Dengan mas-mas juga dia kasih masjid. Jadi dia dapat derma sekian gram full. Masjid tukar kepada dengan kedai Cina. Kedai mas dapat kurang persen. Tapi makcik tu dapat full mark. Dapat markah penuh. Banyak orang masuk dalam tabung-tabung masjid. Tahu ada gelang, ada cincin, ada apa semua. Kita jaga masjid gitu. Bilang siapa lah yang punya ni pandai. Yang ada makcik kasih dah satu envelope datang. Dengan apa gelang-gelang. Makcik dah tak pakai. Nak biar benda ni ikut makcik ke syurga. Pandai makcik ni. Dah tua nak pakai macam mana? Beri. Beri kepada Rasulullah. Sembahyang hari raya. Lepas tu ke belakang. Sayyidina Bilal tadah dengan gamis dia. Perempuan campak gelang, campak cincin, campak apa semua. Beri. Beri lillahi ta'ala.
berikan kerana Allah Ta'ala semua mengikut kita. Kan malam Mi'raj Nabi nampakkan orang mengetam tumbuh semuanya begitu. Ha? Kita kaum laki-laki pun jadi orang laki-laki yang pantau. Mesti dalam bajet kita ada dharma. Wang api air, wang sekolah anak, wang dapur, wang sewa rumah, wang dharma. Kalau kau tak ada peruntukan, tak ada mana kau dharma. Dan kalau nak dharma, bukan hujung bulan, awal bulan. Nak beli syurga dengan wang belen ke, wang baki ke? Dan kalau kau dah peruntukkan, RM30 ke, RM50 ke? Umpamanya ya, kalau orang pendapatan kecil, RM20 pun besar. Ha? Jangan yang gaji besar pun, aku ingat lebih ustaz bilang RM20. Kau jangan ikut, itu nisibah orang-orang susah. Ha? Jadi, peruntukkan. Aku tahu ini RM30 akan mengganggu ekonomi aku. Aku tahu. Jadi kau beri. Dan orang laki-laki, di antara perkara yang Imam Ghazali sebut, yang tak perlu bilang isteri, gaji awak berapa, simpanan awak berapa, derma awak berapa. Tak perlu ajak runding dengan mereka. Asal kau tahu beras cukup, langsir cukup, pakaian anak cukup, aku nak derma apa aku punya suka. Takut kalau tak kena wanita yang salihah, dia akan mengganggu awak punya derma. Wahal dah cukup, menimbulkan tamak bagi diri dia. Ha? Kalau wanita yang salihah tak apa. Kalau nak derma, ikut contoh orang kaki judi. Semangat dia bagus. Dia tak peduli sedih kurus kering, tak makan pun kau punya pasal. Dia nak judi, dia judi. Kau nak derma, datanglah punya alim, ajak minta kasih tahu sama isteri. Jangan. Kau tahu dah cukup, masuk tabung masjid bulan puasa. 200, 300, 1000, 2000. Enjoy, joli kau punya wang untuk ibadat. Tak ada orang boleh kacau. Tapi pokoknya semua dah cukup. Isteri semua sudah cukup semuanya. Ha? Orang main judi, dia boleh enjoy. Sampai miskin pun dia tak kisah. Kau nak ibadat, kau tak nak enjoy. Enjoy. Beri, beri, beri. Ha? Tak perlah, tak perlu kasih tahu sama isteri. Ha? Berikan derma. Kasih. Nak bulan puasa ni lagi, Nabi sangat pemurah. Nabi punya pemurah macam angin lalu. Sampai Nabi aja terus barang keluar balik. Bulan puasa terlebih-lebih sangat pemurahnya. Terlebih-lebih sangat pemurahnya. Ha? Tak lama lagi nak bulan puasa, derma, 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 derma. Banyak kita dapat balik daripada Allah Ta'ala. Bahkan kikir itu kejahatan bagi mereka itu. Selagi akan dijadikan harta yang kikir mereka itu dengan dia kalung daripada api pada leher mereka itu pada hari kiamat. Ha. Jadi harta yang kita, segala yang hak orang ya, zakat, fidyah, yang hak orang maknanya ya, kita tengok hakikat, siapa lebih banyak hutang pada siapa? Orang miskin lebih banyak hutang pada orang kaya ke orang kaya hutang pada orang miskin? Orang kaya berhutang dengan orang miskin lagi banyak. Kau kena cukup haul dan nisab, kau tak keluarkan, kau berhutang dengan 8 asnaf. Otomatik. Nantilah saya nak tunggu bulan depan, bulan. Kau berhutang 2 bulan, kau berhutang 3 bulan. Kesian dia sampai susah payah. Wang dia dalam tangan tekanan, dalam peti-peti orang kaya tak keluarkan. Orang kaya berhutang orang miskin lebih banyak. Daripada orang miskin, yang pinjam kau sikit kau berkira. Kau hutang orang miskin lebih banyak sebetulnya. Ha? Banyak. Begitu. Kalau sampai hak orang dalam tangan kita, sampai kita putus nyawa benda tu belum keluar, dia ikut dalam kubur. Dia ikut dalam kubur. Sebab itu kita tengok orang bikin dollar sign ni, pandai dia bikin. Dollar sign kan S, ada dua palang kan. Kau tengok dollar sign kena takut tau. Ih, seram. Kenapa? Itu apabila kau meninggal dan kau masih banyak dolar-dolar untuk kau, dia akan ikut. Itu dua palang akan jadi dua nisan. Itu S akan ikut masuk kau dalam kubur jadi snake. Ha, jadi ular. Jadi kau tengok dollar sign tu kau ngeri. Kau ingat kubur. Baik lepaskan. Biar kau tak ikut aku. Ha, begitu. Ha? Begitu. Baik lepaskan. Biar kau tak ikut aku. Biar kau tak ikut aku. Saya bilang siapalah punya akal awal-awal mula. Ciptakan dollar sign ni pakai S. Ada begitu. Ha, ada palang. Ha? Apanya? RM ya. Ha. Semacam itu juga. Okeylah, RM pun RM lah. Begitu. Ha? Jadi semuanya apa? Menyusahkan kita dalam kubur kita.
Dan bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wasyuh fa inna ma halaka man kana qablakum bisyuh. Artinya, jauhkan oleh kamu akan diri kamu daripada kikir, dan akan kikir daripada kamu. Maknanya sejauh-jauhlah daripada sifat kikir itu. Kerana hanyasanya binasa umat yang ada ia dahulu daripada kamu dengan sebab kikir. Dengan sebab kikir, binasa umat terdahulu. Dan kita pun kalau banyak kikir, binasa. Peluang untuk kita hantar wang ke sana dan tinggal singkat ya. Entah malam ni agak kita meninggal. Wang masih banyak belum keluar. Kau menyesal nanti banyaknya, ya Allah, banyaknya. Hisap semuanya tu. Kalau kau beri derma kan bertukar jadi pahala, bergunung-gunung. Allah, nak derma biar segera ya. Nak derma biar segera. Perkara agama biar segera. Jangan tunggu besok dan lusa. Ya? Derma. Ini, nak bulan puasa nak dekat. Sekarang juga masukkan dalam tabung Ramadan. Saya ni kata nak sederma. Kau masukkan sekarang tapi tetap dibelanjakan dalam bulan Ramadan. Tetap bulan Ramadan. Kenapa? Aku takut tak jumpa Ramadan. Rupanya tengah-tengah Syaban meninggal dunia. Semalam sihat-sihat pergi pasar. Tahu-tahu ni hari dah meninggal. Kan berapa banyak orang begitu kan? Jadi hantar sekarang wang untuk tabung-tabung derma Ramadan, hantar. Jadi takdir Ramadan kita jumpa, alhamdulillah, derma lagi, dapat berhari raya bersama. Tak jumpa, alhamdulillah, aku dah dahulukan wang aku. Aku dah dahulukan wang aku. Nabi nampak pada malam Mi'raj satu kaum yang mengetam. Dia mengetam, mengetam, mengetam. Nabi bilang ya, ini kena percaya Nabi cakap ya. Nabi bilang rezeki tidak akan berkurangan dengan derma. Tak akan berkurangan dengan derma, dengan zakat, dengan nifak, dengan apa? Nafkahkan, dengan infak. Tidak akan berkurangan. Kalau Nabi dah cakap begitu, kau percaya? Saya ada 1,000 RM. Saya dermakan 200, baki berapa? Bukan. Saya ada 1,000, saya dermakan 200, baki berapa? Bukan 8. Yang 8 hanya dalam bank balance kau nampak. Yang hakikatnya, bakinya 8 plus 200 kali 700. 200 kali 700. Berapa banyak? Plus macam-macam keberkahan daripada Allah Ta'ala. Tertolak bala. Penyakit yang patut nak turun, tertolak. Perkara-perkara buruk, tertolak. Yang nama rezeki bukan hanya wang ringgit saja ya. Anak kau tak makan dadah tu rezeki besar. Suami tak main kayu tiga tu rezeki besar. Tak kena kanser tu satu rezeki besar. Tak sampai merimpat tengah jalan tu rezeki besar. Dengan berapa sen derma buat tolak balak. Dengan berapa sen kita derma dapat reda Allah Ta'ala pada murka Allah Ta'ala. Dengan berapa sen kita derma dapat sembuh sakit, kita tak tahu. Maka bakinya bukan 800 kita tadi. 800 plus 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 plusnya tak tahu berapa juta. Tak tahu berapa juta. Paling-paling tidak kali 700. Kali 700 Nabi nampak pada malam Mi'raj. Dia mengetam tumbuh, mengetam tumbuh, mengetam tumbuh. Sekarang juga, belum tunggu akhirat. Sekarang juga, kau masukkan 1 RM. Sekarang juga dia tumbuh di sana. Kau masuk di sini. Sekarang juga di sana jannah sedang tumbuh. Dia tumbuh berapa? 700. Dia bukan RM di sana. RS. Rial syurga. Rial syurga tak tahu berapa kali ganda berbanding dengan RMK, berbanding dengan euro ke, berbanding dengan dolar ke, tak tahu berapa kali ganda. 700 paling tidak dah menunggu. Belum ketam lagi tau. Masuk syurga kau, ini aku punya ya Allah, kau ketam. Kau ketam terus tumbuh lagi, tumbuh lagi, tumbuh lagi. Begitu, begitu di sana nanti. Dan tempat masuknya di mana? Di sini ketika di dunia. Jangan lokek, jangan lokek segala segala apa harta yang ada, berikan walau banyak walau sikit. Tak semestinya. Nabi bilang sama Siti Aisyah, kalau masak daging, lebihkan sopnya. Paling tidak kasih sop-sop kosong pun jadilah orang boleh cecah roti. Zaman Nabi kan susah. Masak sop kosong saja, sop kosong saja, alat-alat. Alat-alat air rebusan daging lah tu maknanya. Masak, kasih. Nabi bilang jangan malu nak kasih orang kaki-kaki kambing, tulang-tulang. Orang Arab makan daging-daging, kaki tulang-tulang. Jangan malu, walau ada tulang-tulang. Siti Aisyah kasih panggil orang dari tingkap. Fulan, fulan. Orang-orang susah. Dia kasih sebutir anggur, sebiji aja. Satu orang nampak dia, peli amboi. Sebutir anggur aja, kau derma ya Siti Aisyah.
ada orang pelihkan dia. Siti Aisyah pintar. Siti Aisyah tanya, wahai pulan, mana lagi besar? Sebutir anggur ke seekor semut? Sebutir anggur. Seekor semut pun dapat pahala le. Allah Ta'ala bilang, فَمَا يَعْمَلْ مِسْكَلَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَا يَعْمَلْ مِسْكَلَ ذَرَّةٍ شَرًا يَرَهُ. Siapa berderma sebesar semut, zarah tu benda paling kecil lah. Aisyah umpamakan semut. Ha? Semut. Semut pun nampak. Ini kan pula sebutir anggur. Ha? Nabi bilang, bentengi dirimu daripada api neraka walau dengan separuh biji tamar. Setengah-setengah daripada sebiji tamar. Ha? Boleh jadi pembenteng daripada api neraka. Ha? Bulan puasa, derma. Berikan orang derma apa. Belikan tamar, kasih orang satu kotak, kawan-kawan, jiran-jiran semua tu. Dapat pahala semuanya itu. Ha? Dapat pahala. Derma walau sebutir. Walau sebutir. Yang nama saya, kalau nak derma, nak kasih, tak paling handal saya tak kasih. Jangan handal tak handal kasih. Sok kosong saja Aisyah kasih. Ha, kita kat rumah tengah bikin apa, kasih orang. Walau banyak, walau sikit, walau sederhana. Ha? Tengah bikin biryani, biryani yang kita kasih. Tengah bikin bubur kosong, bubur kosonglah kita kasih. Tak apa, ha? Tak apa. Allah Ta'ala suka. Allah Ta'ala suka. Dan orang-orang salih terima segala pemberian orang walaupun sedikit. Syekh Abu Bakar bin Salim, moyang Habib Umar, 500 tahun dahulu. Setiap hari derma, dia punya sembelih seekor unta. Kadang-kadang dua ekor unta. Kasih makan orang paling tidak 900 orang satu hari. 800-900 orang kasih makan. Syekh Abdul Qadir Jailani daripada zaman dia sampai sekarang, kitchen dia tak keluar, tak kurang daripada 700-800 orang punya makan setiap hari. Sampai sekarang. Niat dia suka derma sampai sekarang, beri. Ada satu makcik tua, pergi rumah Syekh Bakar bin Salim. Ini orang kaya, kasih derma, orang alim ulama besar. Dia kasih orang seekor unta setiap hari disembelih. Makcik ni bawa lauk sikit semangkuk. Aku nak kasih Syekh Abu Bakar lah. Tukang gaji dia tengok. Kau nak kasih dia ini, dia seekor unta kasih orang. Syekh Abu Bakar dengar. Mana aku nak makan. Oh sedapnya dia makan, dia tak makan yang lain, dia makan yang makcik ni punya. Besarkan hati orang ini. Begitu, ha, tu orang salih. Maka nak beri sama orang tak mesti banyak, tak mesti yang paling handal punya baru aku beri sama orang. Apa saja kasih, kasihlah kerepek ke, baulu ke, apa pun kasih. Tak ada masalah. Boleh kasih. Ha? Apa saja beri sama kawan-kawan kita. Karena apa, bermurah hati. InsyaAllah akan kita sambung pada minggu hadapan, tak ada ya. Minggu lepas, oh, kita dah baca, dah kita penghabis, dah kali kedua bulan ni. Ya? Ha, dah baca dah. InsyaAllah bertemu pada pertemuan akan datang. Semoga Allah Ta'ala tetapkan iman kita. Dan nak bulan puasa, banyak istighfar, banyak taubat ya. Supaya masuk bulan puasa dalam hati yang bersih. Dengan hati yang takut pada Allah Ta'ala. Kita di Masjid Parit Sempadan, Pintas Puding. Setiap hari Rabu petang, lepas asar ada bab fiqih. Surau Pintas Puding, surau An-Nur, surau apa nama dia. Masuk aja nampak surau tu. Surau biru kecil. Lepas asar, baca fiqih dan kita baca ulang kaji bab puasa. Perkara-perkara batal puasa, sunat-sunat buka, apa semua kita bincang. Kalau di masjid, surau, di surau apa itu namanya. Kalau di Parit Raja Darat, depan Sekolah Harap. Surau baru lah. Setiap hari Khamis pagi tadi kita baca kitab nasihat agama wasiat iman bab puasa. Bab puasa semua tu ulang kaji bab puasa lah. Lapang. Saya mau tanya, kita nak tengoklah pengetahuan kita dalam bab puasa ni macam mana. Buka puasa, Nabi bilang umat aku masih dalam kebaikan selagi dia menyegerakan buka dan melambatkan sahur. Maksud menyegerakan buka. Baik. Saya kalau bang maghrib, orang semua kat meja makan, saya kat sejadah. Korang semua makan, aku sejadah, aku sembahyang maghrib, aku sembahyang ba'diyah, baru aku makan. Saya pula tidak. Saya lapar. Bang, saya makan tamar, makan nasi sepinggan, minum air dalam 15-20 minit baru saya sembahyang maghrib. Saya pula tidak. Bang, saya makan tamar, minum air, saya sembahyang, kemudian baru saya makan apa juadah. Nombor satu, nombor dua, nombor tiga, mana paling afdal? Nombor berapa? Ah, yang dah belajar dengan kita, dia faham lah, dia tahu. Ha? Yang belum, dan berapa? Dua ke tiga?
Tiga ya. Nomor dua. Itu kemurahan Allah Ta'ala. Makan dulu. Nabi mendahulukan makan. Kerana hadis, kerana perbuatan Nabi, Nabi mendahulukan makan sebelum sembahyang. Kerana hadis Nabi, apabila datang asyak dan isyak, dahulukan asyak. Dan kerana sembahyang dulu. Sembahyang konon boleh khusyuk ke itu sembahyang? Yang nama sembahyang perlu khusyuk. Kita dah lapar satu hari baru makan jamah tamar. Ini ada ada mi bandung tengah tunggu ni. Boleh khusyuk ke kita sembahyang? Sembahyang perlu khusyuk. Dan lewatkan, tak ada sampai makan sampai lewat sampai 45 minit. Makan sekadarnya lah, bermakna yang memuaskan kita. Lepas tu sembahyang lah. Kemudian nak ulang lagi sikit, ulang lagi sikit. Pokoknya makan yang mantap. Full meal. Makan full meal dahulu. Ha? Dan sembahyang perlu khusyuk. Dan kalau kita melambatkan waktu maghrib kerana buka puasa, dimahamkan. Bukan dimahamkan, memang dikira masih sembahyang awal waktu sekalipun. Ha? Dan sembahyang perlu khusyuk. Ha? Sembahyang perlu khusyuk. Ha? Begitu. Kalau kita tak belajar, kita tak faham. Kebanyakan kita ingat yang nombor tiga ya. Yang nombor satu. Dan buka puasa, Al-Habib Abdullah Haddad pesan. Hendaklah orang berpuasa, jaga apa dia makan ketika berbuka. Di mana dia berbuka, apa dia makan, dengan siapa dia berbuka. Paling afdal tempat buka puasa, rumah sendiri. Tak kau campur gaul kecuali dengan anak menantu, suami, isteri, keluarga. Pemandangan mata terpelihara, pergaulan terpelihara. Besok ibu jangan masak, ayah nak belanja. Restoran 5 bintang, 15 bintang pun jangan. Raya nanti kemudian boleh. Bulan puasa, makan di rumah. Di restoran situ ada campuran gaul orang jantan perempuan, ada muzik berkumandang. Satu. Dan waktu buka tu waktu anugerah, doa kabul. Allah letakkan rasa gembira dalam hati kita tu rahmat. Dan puasa kita dia bercatit macam-macam dalam puasa, dalam buka tu. Kau berada di warung-warung, di gerai-gerai, tak sayur gear. Dalam waktu anugerah kau berada di tempat-tempat sedemikian itu. Paling afdal buka di rumah sendiri. Dan seberapa daya janganlah beli di luar. Masak nasi putih dengan ikan bilis sambal pun cukup. Elakkan. Bukan haram. Orang Islam masak memang halal. Cuma siang tadi sebutir beras pun tak boleh masuk. Jadi bereng buka setiap apa yang masuk dalam perut engkau, itu namanya iman, masuk dalam imanan wahtisaban. Menghayati puasa. Tidak kau sebutir pun yang masuk dalam perut kau, kau boleh pertanggungjawabkan apa bahannya. Baik. Masak apa nari ibu nari? Masak mi goreng. Kita tahu apa bahannya? Tahu. Aku masak aku tahu. Mi, toge, sawi, cili, telur, kalau nak daging, bawang besar, bawang putih, kan? Begitulah sikit lebih kurangnya kan? Kita tahu tak? Tahu. Aku nampak tak apa yang masuk? Aku tahu. Kalau kita beli, pertanggungjawabkan ke tidak? Kita tak tahu. Kita tak tahu. Kalau perlu beli di luar sangat, tengoklah pakcik-pakcik yang soleh. Ini pakcik masak sendiri. Ah, ya betul nak beli. Akak ni bukan main bergurau senda. Kalau dah jual, ketawa ngilai-ngilai, jangan kau beli makanan dia. Kau orang puasa. Kau orang puasa. Ha? Seberapa daya masak sendiri dekat rumah. Kalau perlu beli pun, berjaga-jaga sangat. Ha? Dan jangan buka di luar. Dan kawan bapak, jangan bawa hasil haram bawa balik rumah. Rasuah, kerja curi tulang. Kau bawa balik 3%, 10% haram dalam gaji. Tak boleh. Ha? Isteri masak. Masak apa ni hari? Masak sayur bayam. Apa bahannya? Apa tu? Ketul-ketul. Bara api neraka. Bang, awak bawa balik rumah tadi masak. Masuk dalam. Ha, semuanya. Berapa persen masuk dalam lauk kita? Masuk dalam susu anak kita? Masuk dalam tabir kita? Masuk dalam pakaian isteri kita? Masuk dalam kehidupan kita? Berapa persen? Berapa persen lah? Seluruh-seluruh lah. Ha? Dijaga daripada yang haram. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadin wa alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.